Үүммүт үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, Улуу Кыайыы аҕуон сылынан. Бу дириҥ онобуллаах, суолталаах, ис хоһоонноох, олус барыбытыгар күндү күнү Сунтаар улууһа хайдах өрөгөйдөөн көрсөрүн сырдатар сыаллаах бу биэриини олохтоон эрэбин. Онон буоллаан отон күндү көрөөччүм биһигини кытта бииргэ буолан Сунтаарга Кыайыы сылын биһигинниин бииргэ көрүс диэн этэн тураммын саҕалыырбын көҥүлэ. Дьэрэ доҕоттор, билигин буоллаана аан бастакы ааны арыйар бу биэриим тэрээһиннэн буолар. Ханаан көрүҥ, Сунтаар алын сүһүөх оскуолатын 560 оҕото бээлэрэ күргүөмүнэн Албан аат болуоссатыгар парад тэрийдилэр. Хүрдээх дии? Дьэрэ оҕолорбут кэллилэр. Ол курдук Сунтаар алын сүһүөх оскуолаларын кырачаан оҕолоро бу маннык байыаннайдыы күргүөмүнэн параадтаан эрэллэрин көрөбүт. Дьэрэ. Ээ бу манна үйэлээх Өлбөт мэҥэ буолта. Уонна ыччат дьону олус үчүгэйдик бу күндү дьоммутун үйэтитиигэ уонна Улуу Кыайыы күнүн өрөгөйдүүр сыаллаах-соруктаах бу маннык тэрээһин тэриллэрэ бэртээхэй дии. Ыам ыйын тохсус күнүгэр улахан дьон уонна улахан кылаас оҕолоро хаамар эбит буоллахтарына, алын сүһүөх оскуола оҕолоро эмиэ ылынныннар диэн сыаллаах оруктаахпыт да. Уонна хаамаары бэйэмнэ туралларын көрөҕүт. Эчи элбэхтэрин! Бу. Нэрэ. Үтүө күн. А камера откуда? Покажи. Хааман эрэллэр. Это видео? Ага. Я хочу Уу, эчи элбэхтэрин. Ага, үтүө күнэ. Где? Да. У кого? Вот у нее. Үтүө күн. Раз, два, три. Өссө да кэлэ тураллар. Тема. Вот я баран биэриэххэ. Хааман кэлэллэргэ шубаттас. Да, молодец. Эҕэрдэ оҕолор. Үтүө күн Айда. Бу манна эмиэ баран эрэллэр. Дээрэ. Үтүө күн. Аха, биллэр. Тутатна һэ. Хаастарбын устуохтаахпыт. Аҥара оҕолору. Оккааха. Дьэрэ. Үтүө күннэн, үтүө күннэн оҕолор. Үтүө күннэн Татьяна Аха. Үтүө күн. Хахайалаах. Аппоння. Нита. Нита. Дэрэ хаан киирэн эрэллэр. 500 оҕо. Сүрдээх дии, батта. 500 оҕо да? 567. Эти баар, көрдүгүт 567 оҕо. Көрөөрүҥ оттон ютубка, э? Үтүө күн. Үтүө күннэн. Ютубка уста сылдьабын дьэ. Үтүө наһаа үчүгэй. Чө бадаҕастаах хаас хаастаргытый? Төрдүс. Ээ, хэп тоҕор. Хэп, хаҥа хааман эрэҕит да? Былырыын иин хаампыккыт? Уохта, оччо долгуйаҕыт? Улахан долгуйуу уохта. Чэ бэттэ. Ото хуолта тонойдуу ди. Аха. Тоҕо хааман эрэҕитий дьэ? 80 лет Победы. Ага, батта ди. Ага, чакытааты. Уу, болнаки. 506 оҕо. Аны манна иннер киирэр диэн улаханна эмиэ Здравствуйте. үтүө күн. Моһоллор ааһар курдук эбит. Дьэбэт дии. Маннык били оҕолор кырдьык параакка хаампаттар ба. Ол иһин суолтатын өйдөөтүннэр диэн бу маннык үөрэҕирии эйгэтин үтүө үөрэҕирии эйгэтэ маннык үчүгэйдик олохтоон оҥоро сылдьар. Бэлэмнэнэллэр. Мантан хаама барыахтаахтар. Күндү төрөппүттэрэ, чугас дьонноро уонна бүгүн тэрээһин буолар диэн ааттаан хуоллаан кэлэн албанаат болуоссаты көрө сылдьалларын көрөбүт. Ол быһыр дьүөгэм сылдьар. Хайа, эн Лиана да? Ээ, хэп тоҕо. А? Мила. Э, Милка. Аха, дьүөгэбин көрүстүм. Манна албанаат болуоссаты көрсөрбүт. Ай, былай. Аха, дьэ. Аа, хэп тоҕор. Тэрээһин, аха, тэрээһин. Тэрээһин өшө баҕа оҕолор бары тахсыбыттар, бары таҥастаахтар, формалаахтар, наһаа үчүгэй тэрийбиттэр. Хуолта. Оскуола Улахан хуолта биэрэн дии. Аха. Кыра да оҕолор эмиэ кыраларыттан билиэхтээхтэр. Оннук ба. Аха. Сыла! Ура, табаарыстар! Ура! Ой. Кыайыы знамятын киллэрэн иһэллэр Төрдүс Ж кылааһын үөрэнээччилэрэ Ефремов Баир, Селляхов Георгий, Данилов Эрик. День Победы. Гаврил Михайлович та? Афанасий Кириллович буолан. Көрсө тураллар. Были версты, обгорелые в пыли. Этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Бэп баҕайы Это радость со слезами на глазах. Тысячи в колонне, история на всех одна. Идут они победным строем, любые времена. Вот девушка с портретом деда, Он в сложном бою был убит, Но в сердце ее победа. Ничто не забыто, никто не забыт. Бессмертный полк, история народа, Бессмертный полк, история страны. Бессмертный полк шагает год от года, И с каждым годом пополняются ряды. Мы помним тех, кто был на фронте, Мы помним тех, кто был в тылу, И с гордостью несем портреты Всех тех, кто пережил войну. И все мы знаем, время лечит, войной 12 республикатааҕы робот робототехника улуустааҕы Саха тылын олимпиадатын ырыа күрэхтэрин успуорт араас көрүҥэр кыайыылаахтара Савинов Данил, кылаас салайааччыта Матросова Юлия Станиславовна, кылааска 28 оҕо үөрэнэр. Манна бааллар улуустааҕы республикатааҕы научно-практический конференция «Я исследователь» лауреаттара, республикатааҕы араас предметтэр олимпиадаларын призердара, бастыҥнара, республикатааҕы улуустааҕы үҥкүү күрэхтэрин дипломаттара, чэпчэки атлетика бокса призердара. Ирен Мирандери үһүс В кылаас, командир Спиридонов Артур, кылаас салайааччыта Матвеева Раиса Семеновна, кылааска 29 оҕо үөрэнэр. Хамандыыр Лукин Коля, кылаас салайааччыта Аргунов Владислав Георгиевич, кылааска 21 оҕо үөрэнэр, кылаас ордук успуорт Кылаас, хамандыыр Архипов Витя, кылаас салайааччыта Татьяна Егоровна Яковлева, кылааска 29 оҕо үөрэнэр. Улахан өрөспүүбүлүкэ улуус ырыа күрэҕин кыайыылаахтара Вольно! Вольно! Үтүө күнүнэн күндү Таар улууһун ветеринария депреса Афанасий Кириллович барыгытын ис сүрэхпиттэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Эбэлэрэ, хос эбэлэрэ бу Улуу Кыайыыны уһансыбыттар. Бу күнү өйдүөх тустаахпыт. Бу биир биһиэхэ улахан уонна сүрүн бырааһынньык күнэ буолар. Онон биһиги бэтэрээннэрбит кэлэн олороллор. Анна Афанасьевнаны Улуу Кыайыы уон сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлээн туран, бу эҕэрдэ уруккутун уонна бэлэхпитин туттарбытын көҥүллэ. Мария Никитовнаҕа эмиэ истиҥник эҕэрдэлээн. Ыалдьыт буолан кэллилэр. Сэрии ыар сылларын этинэн-хаанынан билбит Ийэм бырааппын Романы көрүстүм ол быыһыгар. Биһиги бүгүн кинилэргэ иэстиибит уонна кинилэргэ махтал тылбытын тиэрдэбит. Бу кинилэр Камерабын оҕолор интэриэһиргииллэр. Ийэ дойду Итиитик, истиҥник эҕэрдэлиибит! 27 мөлүйүөн киһи хаан тохтуулаах түүн устата барбыт сэриигэ чаҕылхай кыайыыны уһансыбыт биир дойдулаахтарбыт кэриэстэригэр умнуллубат төлөҥҥө сибэкки дьөрбөтүн уурарга ыҥырабыт. Первых и вторых классов возложить цветки. Тыылга кимтэн да хаалсыбакка, бииргэ кыайыыны уһансыбыттара, ыар эриирдэри, мускуурдары тулуйбут ийэлэргэ, эдьиийдэргэ, Командиры убайдарга, третьих и Ийэ четвертых классов дойдубутун возложить быыһаабыт цветки. буойуннары, тыыл үлэһиттэрин биһиги муҥура суох махталынан кэриэстиибит. Норуот үйэ саас тухары өйдүү, саныы Строевой хаамы көрдөөн эрэллэр. Вперед шагом. Марш! Раз, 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 два, три. Раз, два, три. Раз, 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 два, три. На месте, стой. Раз, два. Отделение налево. Становись, выровнялись. Отделение. Становись. Равняйсь. Смирно! Здравия желаю, товарищи армейцы! Здравия желаю, товарищ сержант! Поздравляю вас с 80-летием победы в Великой Отечественной войне! Ура! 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 Молодцы, хорошо отвечаете! Служим Отечеству! Вольно! Равняйсь! Смирно! Повороты на месте! Фу! Кругом! Кругом! На месте стой! Раз, два. Отделение. Становись! Правое плечо вперед шагом. Марш! Раз, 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 два, три. Раз, раз, раз. Правое плечо вперед. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Наш девиз. Один за всех, все за одного. Наша речевка. Раз, два, три, четыре. Кто шагает дружно в ряд? Айаан аһынан кэллин маннык хаама сылдьалларын строевой хаамыын күрэһигэр бастаабыттара игинди. Бу алын сүһүөх оскуолалара олус үчүгэйдик хаамаллар. Үөрэх үчүгэйдик барар. Эр хоһуун ону кытта буоллаҕына эмиэ өссө биир эмиэ На месте. клубтаахтар дии. Бу хэмэн ону кытта Стой. Раз, Михаил. два. Налево. Бэҕэһээ киэһэ куйаар ситиминэн тааҥка тиэниилээх улахан массыына элбэх киһини долгуппут буолуохтаах. Буолумуна, бу үлүгэрдээх улахан сэрии тэрилэ ханна баран иһэрий диэн интэриэһиргээбит дьон элбэх буолуохтаахтар. Онуоха хоруйбут Сунтаарга биһиэхэ Кыайыы 75 сылын көрсө. Сунтаар улууһун дьаһалтата Кыайыы 75 сылын көрсө инньэ былырыыҥҥыттан Амурскай уобалас байыаннай чааһын кытта үлэлэһэн Т-62 тааҥканы ылан аҕалла. Бу тааҥканы 2010 сыллаахха улуус бутаҕа баһылыга хадаанньытынан биһиги Варжаевка нэһилиэктэн, Благовещенскайга баар нэһилиэктэн Министерство обороны кытта үлэлэһэн бу бүгүн өрөгөйдөөх үөрүүлээх күн буолла. Нэдиэлэ устата айаннаан кэлбит тааҥка Кутурҕан томторун аттыгар болуоссат оҥоһуллуохтаах. Ол онно миэстэтин булуоҕа. Бу улахан сэрии тимир тэрилэ кэскил ыччакка элбэҕи сэһэргиэҕэ, сэрии кыайыы туһунан билиһиннэриэҕэ. Ол кэмҥэ Кыайыы күнүн көрсө Сунтаардаах алын сүһүөх оскуолатын үһүс-төрдүс кылаастара строевой хаамыыга уонна ырыаҕа күрэс тэрийэллэр. Биһи урут бастакы миэстэ буолбут, быйыл иккис. Биһигитин Семен Семенович үөрэппитэ. Эм армия барда буолан дьэ. Поварынан үлэлиэм. Нуучча саха уолаттарым бэрэскинэн күндүлүм. Маннык үөрэҕи оскуолаҕа эр хоһуун уонна юн армия диэн куруһуокка үөрэтэллэр. Кинилэргэ маннык командный дух арыллар уолаттарга. Сөп бэрээдэктээх буолаллар, дисциплиналаах буолаллар. Сүүстэн тахса кэскил ыччат икки күн устата байыаннай иитиигэ тургутуулары аастылар. Бастыҥ ааты үһүс класстарга үһүс Б класс, төрдүс класстарга төрдүс В класстар буоллулар. Бастыҥ хамандыырдарынан Ваня Николаев уонна Аян Горохов ааттаннылар. Мин манна кыттаммын олус элбэххэ үөрэнним, армияҕа барарбар үөрэнним, строевойга хайдах хаамарга биллим. Киһитин Михаил Кириллин Михаил Спиридонович үөрэппитэ. Онно биһиги бастаабытын олус үөрдүм. Дьэ бу курдук Сунтаарга дойдуга бэриниилээх буолууга, Ийэ дойдуну көмүскүүр санаалаах ыччаты иитэн таһаарыыга уонна Кыайыы 75 сылын көрсө үлэ элбэх. Манна полевой бу куукунайын бар үлэлии турар Меня прижали. Ол очередь күүстээх. Оҕолор эмиэ Үтүө күнүнэ эһиги саас биэриини көрөҕүт. Сунтаар, аах, анаар, сайын. Улуу Кыайыы аҕыһуон сылынан. Биһиги оҕолор бөрөгөй күнү эмиэ умнубаппыт, билэбит, сүгүрүйэбит. Сунтаар алын сүһүөх оскуолата Кыайыы күнүгэр парад тэрийдибит. Итии эҕэрдэ! Кыра эрдэхтэн кыайыыны уруйдуохха. Кыайыы күнэ кэллэ. Маныаха бу өрөгөй күн Кыайыы параадыгар улахан дьон, обургу оҕолор кыттыыны ылыахтара. Онтон кырачааннар ону долгуйа көрүөхтэрэ. Быйылгы ытык күн ураты буолла. Кыайыы күнүн иннигэр кырачааннар Албан аат болуоссакка парааттаатылар. Ханаан көрүҥ, 500-тэн тахса оҕо байыаннай таҥастаах, сорох өлбөт мэҥэ полкаҕа эһэлэрин, эбэлэрин, мэтириэттэрин тутан һэлэлии хааман киирэн олус долгуттулар. 1941 сыллаахка Аҕа дойду Улуу сэриитэ саҕаламмыта 4 сыл тухары буолбута. Бу алдьархайдаах сэриигэ Сунтаар улууһуттан 2756 киһи сэриигэ барбыта. Сунтаартан 1664 киһи. сэрии сэрии толоонугар охтубута. 1092 киһи тыыннаах эргиллэн кэлбитэ. Бүгүн Улуу Кыайыы оҕуһун сылынан кыайыыны аҕалбыттарга махтанан сүгүрүйэн туран параадтаатыбыт. Оскуолабыт 504 үөрэнээччитэ, хеттон үлэһитэ бары параакка кытынныбыт. Биһиги оскуола үөрэнээччилэрэ олохтоох араадьыйаҕа биэриилэри ыыппыппыт. Улуу Кыайыыны уһансыбыттарга албан аат диэн араадьыйабиэриигэ барыта 55 оҕо кыттыбыта. Кинилэр хос-хос эһээлэрин, хос-хос сэрии тыыл бэтэрээннэрин тустарынан кэпсээбиттэрэ. Оскуолатыгар кыайыыны уһансыбыттарга сүгүрүйэбит диэн истиэндэ уонна СВО дьоруойдарын паартата аһыллыылара буолбута. Байыаннай ырыаларын хор, уруһуй, вечный огонь, подделка, военизированная эстафета күрэхтэрэ буолбуттара. Ону таһынан Бэтэрээннэрдиин көрсүһүүлэр Долгун радиостанция нөҥүө радиоэпииргэ биэриилэр буолбуттара. Улуу Кыайбыт биһиэхэ хас биирдиибитигэр күндү буолар. Ол быһыытынан биһиги бу кыайыыбытын үүнэр ыччаппытыгар хаалларыахтаахпыт, кинилэргэ тиэрдиэхтээхпит. Ол быһыытынан бу биһиги оҕолорбут кэлин даҕаны бу маннык халҕаан кыайыы күнүн ыла сырыттыннар диэн тэрээһин буолар бу. Уонна Ийэ дойдуну таптыырга үөрэтии диэн буолар. Биһиги биир идэлээхпит Айаан Горохов Старай Руссаҕа сонор биригээдэни кытта көрдүүр, чинчийэр үлэни ыыта сылдьар. Хунтартан Сергей Иванов салайааччылаах түөрт оҕо буолан кэлбиппит. Лицей уонна гимназия үөрэнээччилэрэ. Биһиги бу вахтабыт түмүгүнэн уопсайа 15 буойун кырамтатын булбуппут уонна биһиги санаабытынан хаамай сүрүн булумньубутунан буолар Өлүөхмэттэн төрүттээх Илья Борисов ньуоската. Бу ньуосканы кини аймахтарыгар туттарыахтаахпыт. Библиотекаҕа бэрт интэриэһинэй быыстапка турбут. Ол туһунан ааҕар дьиэттэн холбонуохха. Үтүө күнүнэн Улуу Кыайыы аҕыһын сылынан эҕэрдэ. Биһиги библиотекабытыгар сэрии Кыайыы сылларыгар аналлаах кинигэлэр олус элбэх бааллар. Онтон бу сорохтор тураллар. Оҕолоор, эһиги биһиги библиотекабытыгар маннык кинигэлэри ааҕыаххытын сөп. Хэттон биэс кэпсээн сэрии туһунан оҕолорго Великая Отечественная война диэн энциклопедия баар эбит. Саха кыргыттарыттан бастакы лүөччүк Мэҥэ Хаҥалас бастакы Мэлдьэхси нэһилиэгин кыыһа Татьяна Павлова Криговорницына. Награда Великой Отечественной войны составляет 12 орденов и 21 медаль. Их вручали за участие в военных операциях за особые заслуги на фронте и в тылу. Биһиги библиотекабытыгар өссө военная техника своими руками диэн выставка буола турар. Барыта 36 оҕо кытынна. Онно эттэххэ бу дьиэ кэргэннэн эмэ кытыннылар. Хаамай били мэлдьи ааҕар дьиэ кэргэннэр бааллар. Олортон биирдэстэрбит бу оҥордулар, хаабынаптар. Уонна биир оҕо ол дьэ бу танка оҥордо, коллекциялыыр эбит. Бэйэтэ барытын илиитинэн оҥорбут уонна моделлэрин аатын барытын суруйбут. Араас техниканы туттубуттар оҕолор. Пластиктан, мастан, хордуоҥкаттан уонна пластилинтан ордук элбэх үлэ киирдэ. Кириэстээх оскуолатын үөрэнээччилэрэ Кыайыы 80 сылыгар велопробег тэрийдилэр. Кириэстээх уонна Тойбохой оскуолаларын онус кылаас үөрэнээччилэрэ, учууталлара 26 буолан Кириэстээх, Сыстаҥ, Тойбохой хайысханнан 35 километр устата велопробегка кытыннылар. Киристээххэ Куокунуттан төрүттээх снайпер Петров Егор Константинович аналлаах библиотека уруогар ыһырыттылар, Ыстаҥҥа Аҕа дойду сэриитигэр барбыт буойуттарга аналлаах пааматынньыгы хомуйдулар, сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Тойбохойго мемориалга эмиэ сибэкки дьөрбөтүн уурдулар, сэрии уонна тыыл бэтэрээннэрин туһунан иһиттилэр. Иллээх, эйэлээх, олох кэрэтэ. Биһиэхэ буоллун, аныгы кэмҥэ көрсүөххэ диэри. Кыайыы аҕыс сылынан! Доҕоттор, билигин буоллаҕына Албанаат болуоссаттан кэмбинээт түөлбэтигэр кэллим һэ. Манна буоллаҕына кэмбинээт искибиэрин аттыгар ини-бии уонна ыганнара Хахатаайаптар түөрт хорсун хоодуот буойуттарга аналлаах өйдөбүнньүк арыллан эрэр. Манна Яриктыын хонун оҥорон таһаарыахтаахпыт. Онно тиийэн кэллим. Туманы над рекой выходила на берег. Бэлэмнэнии үлэтэ буола турар. Би Ярикты устуохтаахпыт. Ютубка биири оҕурук. Онтубар. Үчүгүйдүн көрүк. Кыайы күннэн аҕаттала. Тэкэрэн эрэллэр. Үтүө күн. Альберт Ивановичтаах Буоба Анатолий Васильевич кэллэ. Кини үрэхтэниититтэн кэллин да Анатолий Васильевич? Кини үрэхтэниититтэн. Тэрээһин бөҕөтө а? Тэрээһин бөҕөтө ол. Аха, бүгүн Чаас, чаас ай. Батта. Билигин түөттэн туох буоларый? Көссүһүү, кырдьаҕастар бэтэрээннэрбит кытта көрсүһүү. Ээ, чэбэтти. Чэти курдук өрө көтөҕүллэн Сунтаар, ол үчүгэйдик үөрэ-көтө кыайа оҕон сылын бэлиэтээри. Бу оҕолор буллааны билин били парадтаан кэллэр. Тойбохой үчүгэй өрө көтөҕө сылдьар, омоҕо түөрбэ халааччы толох өрө көтөҕүллэ сылдьар буолуохтаах маннык өйдөбүнньүктээх кытта Түөрбэбитэ быйыл бу бастакыбыт асын иккиспит Э, иккис ханна? Итиннэ Бэстиллэбаҕа. Э, а? Бэстиллэбаҕа. Э, дьиэ. А, ханна баар ол? А, Ээ, эп тоҕор олох тоҕо тэппэтта. Ээ, дьиэ. Александр Даде, аан бастакы олох бу хахатаевтар ини биилэр бу манна өйдөбүнньүк туруоран эрэллэр кэлэн ырдат диэбиттэрин иһин НВК олус үчүгэйдик ууран бүгүн көстүөхтээх, бүгүн оҥорон ыыта оххохтаах. Аха. Оҕолор кэлэннэр Еще раз. Юрий Иванович долгуйаҕа сылдьар. Ааска интервью ылбытым. Отой хайа долгуйаҕа сылдьаҕын? Долгуйаҕа сылдьаҕын? Да, долгуйам. Аха. Чэбэккэ ааһыаҕа. Бары да биир көмөскө дьоннорум кэлдилэр. Оннукпа. Сахалааппыт дьоннор. Ахтылҕан дии. Аа, той. Үөрэ сылдьабын. Оннук. Чэбэт. Сунтаар нэһилиэгин баһылыга Эдуард Егорович Филиппов эҕэрдэ тылын этэ туран истэҕит. Оннотон күн бэҕэһээ бу кини анал байыаннай дьайыктан кэллэ. Киһи эбэ эһээ чайын истэҕинэ, үүттээх чайын истэҕинэ да күүс уох ылан ханаата көтөҕүллэн, вот араас үлэни үлэҕэ даҕаны туох араас хайысхада барытыгар кэлин күүскэ үлэлииллэр. Уонна кинилэр эһэлэрин кытары бииргэ төрөөбүт быраата Василий уола Захар Сахатаевтар албан ааттарын аатырдар пааматынньык бытарыллыбытынан Уруй Айхал болохтун! Уруй Айхал! Сунтаартан Сахатаевтар аймахтарыттан түөрт эр бэрдэ кыайыыны уһансыбыттара. Кинилэр ааттарын, хорсун быһыыларын үйэтитэр сыаллаах аймахтара бу маннык өйдөбүнньүк оҥордулар. Сунтаарга Сахатаевтар аймахтара Ийэ дойду көмүскэлигэр улахан суолталаахтар. Уолаттар бары да Аҕа дойду сэриититтэн саҕалаан араас кыргыһыыга кыттыыны ылбыттара, ылаллар. Юрий Хахатаев кыайыны уһансыбыт аҕатын Уйбааны, абаҕаларын Лэгэнтэйи, Ньукулайы, Хахаары ааттарын хорсун быһыыларын үйэтитэр сыаллаах олорбут, үлэлээбит түөлбэлэригэр аймахтарынаан өйдөбүнньүк туруордулар. Сиэннэрбит, хос сиэннэрбит иҥин дойдуларыгар бэриниилээх буолан көрө сылдьаннар үөрэнниннэр диэммит ото туруордахпыт дии. Уонна бу бары бу түөлбэҕэ улааппыппыт бу холобура бу бу уулуссаҕа бары бу бу тэрилтэҕэ үлэлээбиппит. Түөрт уолаттар бары Ийэ дойдуну көмүскээн арҕаа фроҥҥа уоттаах сэрии толоонугар хорсуннук кыргыһан, дойдуларыгар эргиллэн кэлэн араас үлэни кыайа туппуттара дьиэ кэргэн тэриммиттэрэ. Ону аймахтара, доҕотторо бииргэ үлэлээбиттэрэ бары да бу баардыы өйдүүллэр. Бу мемориал аһыллыбыта убайа Көҕүлээн үлэлээбиттэрэ. хайҕабыллаах. Төрдүөн кэлбиттэрэ уонна бу аймахтара чугас дьонноро табаарыстарын кыттыһаннар маннык өйдөбүнньүк туруора сылдьаллар. Тоҕус үлэлээтим комбинакка. Онон бу оҕолорун оҕолорун хайгыыбын да иһиннэ. Бииргэ төрөөбүт эдьиийим оҕонньоро Сахтаев Юрий Иванович. Биһиги кэриэстээн биһиги маннык бара кэлэн олоробут. Орохторун аймахпыттаан онон наһаа үөрэн олоробут. Аҕата дьэгиэттэй киниитэбит. Бу ииппит улахан уола. Сомоҕо түөлбэҕэ Кыайыы 75 сылыгар кэмбинээт үбүлүөйүнэн бу тулаһа баар буолбута. Онтон 80 сылыгар Кыайыыны уһансыбыт Сахатаевтар өйдөбүнньүктэрэ ситэрэн биэрдэ. Бу инники өттүгэр капитальнай ремонт барыахтаах уонна эбэн сабан итиннэ хаартыскалардаан игиннэ уоттаан бичиктээн аныгылыы оҕус туоҕун ремонт ыытыахпытын баҕара сылдьабыт. Улахан абаҕалара Иннокентий Хахатаев Берлиҥҥэ тиийэ сэриилэһэн хорсунун иһин бастакы мэтээл ылбытын архыыптан хойутуу булбуттара үс бүк үөрүү. Бу курдук түөрт буойуттар ааттара үйэтитилиннэ. Маны таһынан өссө биир сэрии кыттыылааҕа офицер Милетий Аввакумович Васильев мемориальнай дуоската арыллыаҕа. Тускуана Горохова, Кабельяна Ярослав Филиппов, Сунтаар. Андоттор Пястолов уулуссатыгар кэллибитэ. Ударение төһөп хаатымата. Маны буллаана били атыннык ааттыыллар дии. Пястелов. Э? Пестал э туох уулуссата диэн этэ уруккута. Дьигинэ Пястолова. Аха, билигин буоллаана бу оҕолорго. Эмис кватиен кэлэн хааллым оҕолор наһаа үчүгэйдик ылан формаларын кэтэн кэбистилэр. Э бэтти. Манна буоллаҕына биһиги эмиэ Аҕа дойду Улуу сэриитин бэтэрээнин аатын үйэтитэн Милетий Абакумович Васильев бу мемориальнай дуоскатын хас сыныйыахтаахтар икки чааска. Ону хонум марка бутан биэриэм диэммин кэллим. Ол курдук. Харсын икки чааска дии. Хүрдээх киһи а. Туох уопсанан бэйэҥ ото билиин кыратык үллэстэ түс. Бу ютубпар. Аты бүгүн иһэриигэ сылдьан хаамай Сталинград оборонатыгар кыттыбыт киһи. Олоххор сылны киирсибит киһи, онно хамандыыр этэ онно. Лейтенант. Генерал Павлович пленениетыгар кыттыбыт киһи. Дьэ үрдээх дии. Аҕалаттан оҕотох. Монтажка кэллибит, ону хобуллаҕына балыыһалар олус үчүгэйдик хобуотуннук сылдьаллар. Краска үлэтэ бара турар. Олус үчүгэй. Улуус үрдүнэн араас таһымнаах үлэлэр ыытылла тураллар. Ким эрэ хомунар, ким эрэ тэринэр, ким эрэ өрөгөйдөөх үтүө тэрээһиҥҥэ бэлэмнэнэр. Таҥас тиктэр, сүүрэр-көтөр. Уонна оттон күндү эһэлэрбитин, хос эһэлэрбитин, эбэлэрбитин, хос эбэлэрбитин, ытык-мааны хаастаах дьоннорбутун үйэтитэр сыаллаах тэрээһиннэр тиһин быспакка ыытылла туралларыттан киһи үргэтэ көтөҕүллэр. Чэ, онуну көрүөххэ. Онтон кииҥҥэ киирэн кэлбитим өтөө күннэн. Манна буоллаҕына биһиги снайпер Петровпут кинигэ түһүрэхтэниитэ хайаах бүтэн бүтэн эрэбит. Бааран икки аҥаартан буолуо Аны түмүгэр тиийэн кэллим быһыылаах. Татьяна Трофимовна, Изабелла Ивановна, Зинаида олорор. Антонина. 1974 сыллаахха барбытым уонна оттон олох устун айаннааммын бу 51 сыл ааспытын кэнниттэн дойдубар кэм туох эрэ чооростук Махтал бүгүн бу маннык үөрэхтэрээһини тэрийэн туттарга уонна бу кинигэ үрэхтэн та кинигэ тахсыа диэн буолбута киинэ тахсыаҕа уонна герой буолуо диэн тахсыбыта биһиги аан бастаан бараһа диэтэххэ туох диэн тахсыбыта үс геройу көрөбүн диэн бу үс сыллааҕыта кинигэ даҕаны ол киинэ иннинэ Ону этэллэр. Бу икки герой аттар буоллулар, биэри кэстээхтэн төрүттээх баанкала фирмера, биир буола дьиэ буолар, икки чугас аймахтара. Билиэн буола бу буолаттарбыт посмертно туохтуулар эрэ. Ура! Тоҕус үчүгэй. Кэллэ кэлээт дьэ. Наһаа үчүгэйдик. Махта. Ютуб каналга. Дьэ, ити курдук бу. Махтал. Ю диэтиҥ. Дэрэ, кинигэни бэлэхтээтилэр. Розенблюм Полина Дмитриевна уонна Кириллина Антонина Степановна кинигэлэр. Үрдээҕи үчүгэйдик ааста. Наһаа элбэх киһи кэлбититтэн үрдээх диэн долгуйан турабыт. Уонна бүгүн күҥҥэ наһаа элбэх мероприятие. Ону ол диэбэккэлэр эрэ кэлэннэр үрэхтэн ибитэ кэлэн ыалдьыттаан барбыттарыгар улахан махтал. Онтон бу ох бу мин аймаҕым буолбатах, оттон билитэр гала уран Искра Светлана Ивановнаҕа биир группаҕа баар этибит. Онно да биир дойдулааҕым буоларым бу олох заочно билсэммин бу кинигэни күндээҕи үчүгэйдик Москва уонна Сунтаар курдук иһингэ олорон эрбит билсиһэммит икки аҥаар сыл буолан баран бу кинигэбит таҕыста. Ыйын ахсыс күнэ София Афанасьевна норуот уус-уран айымньытын киинигэр олус үчүгэй кинигэ үөрэхтэниитэ тэриллэ турар курдук биһиги Арассыыйабыт Дьоруойа Дмитрий Егоров кинигэтин үөрэхтэниитэ буола турар. Бу кинигэнэн сиэттэрэн биһиги уолаттарбыт доҕордо Мантан бу кинигэтэ бу баар. Бойобуой доҕордоһуу чаҕылхай туолара диэн. Онно намтан биһи биир идэлээхпит Ньургуйаана олус үчүгэйдик эмиэ кэпсээтэ. Ону кэпсии турар кэмнэригэр ити өҥөйөн аастым дии. Блин, маллаана автобробег диэки барыахпыт. Төөлбөх кинигэ тылынай? Хин элбэхтэ. Уһун көртен кэлэ тылы олоротта. Э, хунтаарды. Убайың да. Э, хепто. Киэн туттуу дьэ. Э, чамаладьыстар. Өр болу тура булаахыт да. Хибиэрэп кииниттэн таҕыстым. Билигин буоллаҕына хомсомуол пааматынньыгар барабын иһэт. Онтон туох кыайыы тимир көлөннөн параад тэриллэр. Онно көрүөм-истиэм, онтон онун ыытыам. Мира ылын баран эрэбин. Андрейы кытта, бырааттарын кытта онно баран бырахтарыахпыт онтон Трофимҥа олорсохпут. Маҕаһыыҥҥа киирдибит диэтилэр. Ол иһин кыратык кэтэһэ түһэ таарыйа кыратык оннуу түһүм дии. Быйыл буоллаҕына Албанаат болуоссатыгар эмиэ саҥардыы үлэтэ барда. Ону кытта оҕо дьоҕурун сайыннарар киин олус үчүгэй уон сыллаах үлэтин түмүктэн интерактивнай түмэл арыйда иһэ. Ол туһунан салгыы сюжетта көрүөҕүҥ. 15 сылга таҥан оҥорбут приложениебыт. Бу элбэх содержаниелаах умтаардар сэриигэ барааһыннаран докумуоннара архивтан ылан дьонноруттан хомуйан Михаил Потапов бу курдук хас киирбит киһиэхэ сиһилии сэриигэ кимнээх барбыттарын, хайдах кыайыны уһансыбыттарын туһунан сырдатыы барыта куйаар ситимигэр киирбитин кэпсиир. Биир бүтүн тэрилтэ бары хоһо көрүдүөрэ тэлгэһэтэ Кыайыы аҕыс сылыгар анаан интерактивнай түмэл быһыытынан арылынна. Бу хоско киирдэхтэринэ Журавли Расул Гамзатов суруйбут хоһоонун уонна биһи биир дойдулаахпыт Афанасий Потапов үөрдээн ааһан үөһэнэн хоһоон дьылҕатын кытта билсиэхтэрэ. Бу ырыалар ырыаларын компьютернай контеннарын уонна ис хоһоонун видеоҕа көрүөхтэрэ. Хос аайы Кыайыы көтөлүгэр ирдээбит, ол онно олук суолта буолбут албан ааттаахтарбытын, хорсун буойуттарбытын, тыылга хаалбыттары сырдатар суолталаахтар. Бу уон сыллаах Кыайыы кэскиллэрэ диэн Сунтаардааҕы оҕо дьоҕурун сайыннары киин үлэтин түмүгэ. Оҕолорго уонна нэһилиэнньэҕэ хайдах атын соҕус форматынан били уопсай сценарий быһыытынан элбэх баҕайы заллаах, контейнердаах Сунтаар улууһа сэрии сылларыгар диэн уопсай хартыынаны көрдөрөр уопсай билии баар буолуон баҕарбыппыт. Аныгы көрүүлээх түмэли көрүөн баҕалаах элбэх. Бу түөрт күҥҥэ хайы-сах 100 оҕо суруттаран олорор. Бу музейга киирэн баран манна элбэх хананы биллим, сэрии туһунан игин Георгиевский лентаны Кынныбыт. Кыайыы күнүн көрсө Албан аат болуоссакка араас өрөмүөн үлэтэ барар. Кырааскалааһын, уу түһэриитэ, ону кытта билииккэлэри тэлгэтии. Улахан болҕомтуурдубут, ол курдук буоллаҕына кырааска үлэлэрэ бардылар, бу хаҥа өйдөбүнньүктэрбитин кырааскалаатыбыт уонна Россия геройа Дмитрий Егоров кинини эмиэ үйэтитэр сылтан бу площадкатыгар киниэхэ улахан өйдөбүнньүк туруоран эрэбит. Албан аат болуоссакка Кыайыы 75 сылыгар тып 56. тааҥка кэлэн турбута. Быйыл тааҥкабыт сөргүтүллэн кырааскаланан өссө Алеша диэн хорсун быһыылаах буойуттарбытын үйэтитэр сыаллаах дьаралык ааттаах көрсүөҕэ. Тускулана Горохова-Кобельянова, Сунтаар. Биһиги Сунтаардар отто сэрии сылларыгар улаханнык эмсэҕэлээбит улууспут. Онон оттон сэрии ылын, аҕуон ылын үрдүк күүрүүлээхтик тэринэн көрсөргө бэлэммит. Нэһилиэктэринэн уонна улуус киинигэр араас тэрээһиннэр ханна баардар буоларын курдук ыытылла тураллар. Биһиги бэтэрээннэрбитин, тыыл бэтэрээннэрин, сэрии оҕолорун уонна Дьокуускайга баар икки сэриибит бэтэрээнин барытын эҕэрдэлээн, улуус баһылыга үбүнэн көмөлөһөн уонна оттон дьэ улуус бочуоттаах аатын уонна улуус бочуоттаах бэтэрээнин аатын Григорьевка Мартын Герасимовичка туттардылар. Уонна оттон дьэ оскуола оҕолоро эмиэ оттон бу Кыайыы юбилейыгар улахан параакка таххарга бэлэмнэнэ сылдьаллар. Уонна оттон дьэ саамай биир улахан туохпут тэрээһиммит Бессмертный полк. Олох күүскэ таххыахтаах диэн сыал-хадааччы туруорунабыт. Онно оскуола оҕолоро, тэрилтэлэр бары бэлэмнэнэ сылдьаллар. Тэрилтэлэр бары параакка кыттарга эмиэ демонстрация кыттарга бэлэмнэнэ сылдьаллар. Араас формалары ыланнар, бэйэлэрин хаччыларыгар барытын тэринэннэр, дьоһуннаахтык 80 сылы көстөргө бэлэммит. Андрей күүскэ бэлэмнэнэр. Ол курдук бу маннык иилэн олус үчүгэй былаахтаах тимир көлө хайыһах бардылар. Бэйэм уонна бэлэмнэнии. Хантан ыллыҥ бу былааҕы? Былааҕылар сык. Ээ, тоҕор. Оксана маннык били туохтар ылат да эһиэххэ наада былаах диэт да. Знамя ха. Кыайыы знамятын. Туоҕа дүөрү иириллибит былаах. Батта ди. Хас сыл уонна учууталлар парааттыыллар эбит. Онно буоллаҕына учууталлар мэтириэттэрин диэтиҥ да? Фронтовик учууталлар. Наһаа үчүгэй Уонна уруобуна били туохха этэй? Лицейдэр кэнсиэртээтилэр ол учууталлар туохтарын үйэтитэн, һэ? Уонна буоллаҕына өссө бэҕэһээ Албанаат болуоссакка маннык өйдөбүнньүк эмиэ урук бэлиэ турда дии. Бэттээхэй баҕай. Албанаакка тиийдэхпинэ көрдөрүөм. Ити итинник хэпти. Интен или өссө кып-кыратыкка түһэрин өндөс гынаман былааҥ улахан маали. Батта. Дьээрэ. Уу наһаа үчүгэй көстөр дии. Бэккэ көстөр эбит. Да айаҥҥа туруннубут. Никита тут олорон да Никита. Молодец. Бу манна эмиэ отой Аан бастакы маннык автопробегы Хунтаар күнүгэр тэрийбиппитин өйдүүбүн дии. Аа, үчүгдүк эмиэ. Ыллы, хee, Радиоға туох эрэ иһиллэр буолла. Радиоға баар да иһилэр. Радионан хаҥар-хаҥаралар диэн. Наа үчүгэй. Битти. Тимир көлөҕө полный. Бэт бэт. Наһаа Дьэрэ, кэллибит комсомол пааматынньыгар. Ону холлаҕына дьон-сэргэ олох тоҕо түмсэн тимир көлө арааһа бу маннык уочаратынан туралларын көрөҕүт. Ээ, наһаа үчүгэй көрү. Бу маннык үйэлээх полка. Ээ, Үтүө күннэн. Аха. Дьэрэ. Аамай кыра бырааһынньыктааччы киһи. Батта, үтүө күн. Дьэрэ. Манна түмсэн тураллар. Онно халгы үтүө күнэ, үтүө күнэ. Көрүҥ, ол диэки бара турар, бара турар, бара турар, бара турар. Хаама түһүм дии ол диэки. Дьэ. Дьэ, доҕоттор уонна Хомсомол Павел билигин тэрээһиммит хаҕалыныаҕа миэстэ. Онно бу хэмэннээх эмиэ дьэ истиҥник аха Движение первых. Өссө диэ. Движение первых онно эмиэ баар да. Оҕото хим бир ол таҥаһын кэтэһэчэр. Ээ, чэ маладьыаһы көрөө дии. Батта, маладьыас. Дьэ, олус элбэх киһи тоҕо эрэ түмсэн бу. Үтүө күннэн Чебурашка. Батта. Аха. Бу маннык оҕолор илдьэ сылдьар дьэ бу хаама өйдөбүл. Маннык. Кими үтүө күнү. Үтүө күннэн. Үтүө күнү. Аха. Ол диэки бара түһүм. Массыыналары көрдөрө түһүм дии. Үтүө күнэ буолтар. Аха, үтүө күнэ. Кып кыйа киһи кытта баар бу. Аха. Дьэрэ, муттер хаама түһүөххэ. Оо, олох былаахтар көстөллөр. Бу маннык үтүө мааны тэрээһиннэр бар дьону түмэллэр, ону кытта буоллаҕына оттон биһиги кыайыыбыт, онобулун хас биирдии киһиэхэ өйүгэр-санаатыгар, сүрэҕэр-быарыгар, этигэр-хааныгар иҥэрэллэригэр ото бу маннык хамсааһын элбэҕи биэрэрэ. Холобура, оҕолор кэлэннэр эмиэ бу манна бу манна көрү тимир көрөллөрүгэр холобура бу Ксенофонтов Иосиф Михайлович диэн. Аһаа. Бу маннык. Массыына бу маннык. 9 мая диэн группа. Үтүө күнэ. Аха. Хас массыына булааҕый? Километр буолар. Дии. Бу. Маннык бара турар эбит. Арааһынна бит үөрлы тиийбэтим буолуо хайдара. Хайыырым дуу? Гаилары көрдөһөн көрөрүм дуу? Инни баран көрүөххэ диэн. Баран түгэҕэр диэри устамман кэлэр курдуга. Мир устаҕа сылдьар. Биир идэлээҕим диэри. Үтүө күнү. Дьэрэ. Это Гаилю хэттэрин кытта кэпсэттим. Максим этиэммин ол диэки барыахпыт, онтон төттөрү кэлиэхпит. Массыыналар өссө эбиллэ тураллар. Дьэ эрэ доҕоттор, биһиги эргиллэн эрэбит. Ол курдук барыммыт көрүөхпүт, истиэхпит. Аhaa, түһэрээр. Ээ, эрэ. Бу өттүттэн буоллаҕына кэлэрбэр хайыам, билигин буолла мантан устан барыам дии. Эрэ хас массыына кэлбитин ааҕан аҕалыы. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ. Ханна тиийдик? Аҕыс, тоҕус, уон, 11, 12, 13, 14, 15 узакка, 16, 17, 18, 19, 21, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 41, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 5 омун. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 буолла. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 буолла 16. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Газет кэнники турар. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33 буолла. Биир сымба. 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 46 даҕаны 47, 48, 49, 5 100 буолла. Дьэрэ. 1, 2, 3, Түөрт, биэс, алта, сэттэ, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон, он биир, он икки, он үс, он түөрт, он тоҕус, он он бэс, он алта, он сэттэ, он аҕыс, он тоҕус, он тоҕус, сүүрбэ, сүүрбэ биир, сүүрбэ икки, сүүрбэ үс, Сүүрбэ үс. Сүүрбэ үс массыына. Сүүрбэ Батта дии да үрдээх. Билигин үс сүүрбэһү аахтыбыт эп. Сонно икки да үс массыына ол кэлэн иһэллэр эмиэ. Үрбэ түөрт, үрбэ биэс өссө кэлэрэ буолуо. Үс бэһинчэйм буолар буолуо. Манна бутааны бара түһэр. Көрүөм. Үтүө күнүнэн! Дэ. Ол үчүгэй. Мишала Никитиннар. Дээрэ. Үчүгэй Бу. Ааҕан иһээрэ. Үрбөүс, үрбөтүө буолбута дии. Икки камераны үлэлиир да Дээрэ. Үс сүүрбэ хас буолла? Сүүрбэ алта буолла. Үчүгэй. Бу эһэлэрин олус үчүгэйдик бу маннык бэлиэтии. Биир колоннаҕа батан турабын, биир колонна. Түгэх, түгэх. Биир колоннаҕа батан киирин. Икки колоннаҕа тоҥорбат. Аха. Ол кэлэн иһэллэр өссө. Өссө да кэлэ тураллар. Маннык автопробектаабатах кутураат. Биир колоннаҕа батан киирин, икки колоннаҕа оҥорбат. Дэмэн виц. Өссө маннык хэрэтэн үчүгэй хайыылар оллор. Отуп коллара. Үтүө күнүнэй! Наһаа бааты тураллар. Өссө кыратык бытаарар Максим. Үтүө күнү. Наһаа YouTube каналга таһаарыахпыт. Маннык махтанабыт маннык кэлэҥҥит олус үчүгэйдик тэрээһиҥҥэ үрдүгү өрүүлээх үтүө мааны күнү өрөгөйдөөн уруйдуу айхаллыы ыччаттаргытын кытта дьиэ кэргэнинэн доҕотторгутун кытта кэлэҥҥит маннык үөрэ-көтө сылдьаргытыгар Биир колоннаҕа суолгутун көрүҥ биир колоннаҕа киирин. Үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Очо билиҥҥи туругунан хас диэтибитий? 132. 132. Үс биһанча буолара ооло. Үтүө күннэн диэн. Махтал, Максим. Блин. Нэрэ, эти курдук биһи Максим устан кэллибит. Алгыы тэрээһиҥҥэ бардыбыт. Ча, пока. Уонна ме 80 лет победы диэн наклейкалаахтар бэртээхэй баай. Тэбэт тэбэт. Аҕа баһылыгын Анатолий Васильевич Григорьевы. Тэрээһиммит хаҕаланна. Ытыктабыллаах Сунтаарбыт улууһун олохтоохторо, Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх 80 сыллаах үбүлүөйүн көрсө олус элбэх тэрээһиннэр буола тураллар. Ол чэрчитинэн бүгүн киэһэ автополк тэрээһинэ буолла. Бу автополка биһиги биир дойдулаахтарбыт араас техникаларга сулууспалаабыттарын туоһутугар кинилэри өйдөөн ааһар курдук Сунтаар улууһун дьоно эһэргэтэ бу ытык сиртэн Сунтаар нэһилиэгин тэбэр киинигэр Ленин болуоссатыгар дылы айанныахпыт. Ити бортовой УАЗик манна кэлэр быһыылаах. Онно хаҕаланан Билигин. Үс биэһунча тимир көлө буолла быһылах биһааҕар күнү соту хасар этэйик. Тере, уоттары кытта айаннаан эрэбит. Тере хэммэ ота. Ханна оскуолаларгыты? Эни милицейге баргынна. Ой, бохоттон көһө келинне. Первойга? Бардауы Коля. Дере. Бара. Трофимнах ыччат бэлитикэтин тимир көрөтү олорустубут. Инник хеджереппит ол иһин атын ол мира көрө ырыых бай туран устарантан ыннара хаалыахтаах дьонугар. Ахан эрэ хунтаар күнү бастаан автобройга хаҕылырбытыр манна туран эрэ дьэ ыллыы туойа хей уолнаан баран турардаахпыт. Радио 104 ханаалы холбонон тураллар бары. Ол онно буоллаан барда иһиллэ этиллэ турар. Биһи радио туоҕа бүтэрээри. Анна мин оҕоннубунна. Ким өйдүү көрсөр күммүт акцията улахан тэрээһинэ буола турар. Ол курдук буолата акция автополк, ол курдук буолата биһиги эһээлэрбитин, эбээлэрбитин, убайдарбытын, эдьиийдэрбитин анаан бу кинилэргэ анаан Бииргэ тахха турар. оҥордубут диэн бэлиэтиэх. Өссө да кэлэ тураллар. Улаахтарын иримиттэринэн. Радио билигин быһа эпир буола турар эбит. Онно ити тэрийээччилэр хас биирдиилэрэ ити эрийэн тиийэннэр олус үчүгэйдик буола турар үтүө түгэни кэпсииллэр. Даана уонна Герман долгун радиоһанар олороллор эбит. Нааччатык карьер үрдүө тураннар эмиэ уста тураллар. Унтаарга киирдибит, олус элбэх дьоннор. Хайдаххына бу тордугуй? Көрдүк өрүүлээх көрсөллөр. Хата түннүгү арыйан устан эрэбит. Дьон тоҕо наһаа үчүгэй. Дьэ доҕоттор, Наталья маһынаттыгар тохтооммун манна уһуларга хананным. Үтүө күн, Константин. Үтүө күннэ. Хайа үлэ бөҕөтө да? Дьэ доҕоттор. Көрдөрөтүһүүм. Бары кэлбэттэр ини. Батта бот түттэ. Олус үчүгэйдик 105 тимир көлө өссө эбиллэн бу нэһилиэктэн эбиллэн кэннигэр элбээн иһэбит. Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх үтүө мааны күнүн бу маннык Кыайыы былааҕын күөрэппитинэн үрдүк үөрүүлээх бу маннык тимир көлө полката өрө көтөҕүллэр Сунтаарга. Хас мүнүүтэ буолбут эбитэ буоллар, өссө да бүтэ илик. Арааһа ити нэһилиэккэ киирбитин кэннэ сөһүүс биэһончуттан элбээтилэр. Кыттыһан иһэллэр. Уоннаттан наһаа үчүгэйдик олох өрө көтөҕүллэн араастык киэргэммиттэр. Олус элбэх киһи наклейка иилиммит, Хунтаар, Саха сирин былааҕа, бэл диэтэр култуура салалтатын Юлия Хыдьаар батта иилинэннэр бу Саха сирэ. Ох, өссө да бүтэр санаата ох. Бу сытынан киирэн бараннар төттөрү бу Хэпти манныга батта. Эргиэн бүтэллэр бу. Албанаат болуоссатыгар хааллым. Онно дьигинэ эмиэ били уолаттар хоһоон ааҕаллара буолуо. Ол кэнтэ манна кэлэллэр буолуо. Мин манна фонтаны көрөн бараммын хааллым. Ото уопсана бу манна көһүтүөм кэлэллэрин. Ол үчүгэй үтүө тэрээһин өрө көтөҕүллэн бу тимир көлө полката ыытылынна. Албанаат болуоссатыгар кэлэммин эһиэхэ кыратык күммүт бэккэ ырдаабыт ээ. Дьиҥинэ һылаас. Ол көрү холобура бу ким Байбал быһыылаах футболканан олорор. Мин буолла били үнньүбүн үрдэрэн кээбмин хап-халыҥнык таҥна сылдьабын. Көрүҥ дьэ фонтан, фонтан үлэлии турарын көрдүм. Уонна Алеша диэн суруйбуттар көрү. Бэтти. Хай итии да Байбал? Итии да? Миэнэ көрүү бу. Оны кэпсиибин дии. Бу баар көрү. Аа, бу учууталлар. Учуутал буойуннар. Бу тэрээһин бэҕэһээ буолан ааспыта. Манна буоллаҕына үйэлээх уоппутугар, ол эбэтэр Вечная огуоҥҥа караул турар. Оҕолор буоллаҕына отуччалыы мүнүүтэ манна тураллар эбит. Бэртээхэй дии. Иитии төрүөтүгэр бу маннык хамсааһын эмиэ улахан олук буолар. Отой куорат курдук да. Чэйдик олор. Онно бу Алеша диэн суруйбуттар. Хаҥардан биэрбиттэр. Наа чэйди. Ол талаах бутаанка буоллаана кыйыһыт 15 сылыгар кэлэн турбута дии. Ол туһунан кэпсээн аһарбытым дии. Бу. Хацка түһүү буола турар. Ленканы көрүстүм. Ленка бу көрү. Кыратык кэпсии түс. Тэрээһин хайдах туох бара турар. Аннара билигин туох буола турар дьэ. Билигин площадь Ленина били автополк кэллэ. Онон билигин 80 минут поэзии буолаары турар. Уолаттар. Уолаттар библиотекалар ыыталлар, онтон халҕыы дьэ хааманнар, чүмэчилээх ханна кэлэннэр өйдөбүл чүмэчи уура уурахтаахтар. Кэриэстэбил төлөнө дии. Кэриэстэбил төлөнө. Манна Үчүгэй караулга кэлэннэр оҕолор кытта хаартыскаҕа түһэрэллэр. Манна кэлбэр хаачылла толороллор бу. Бу ким хаачылла турар буолуй? Ютубпар. Долгуҥҥа чуба тахса турда да? Аа. Ону хуох биһэ радио бутуатай. Баар эбит өс тиэмэтэ. Отонна От онлайн гахатан кирбэтибит хигенне. Платформанан кирээт ол иһин истибэккин. Хайдах да? Яндексынан киирбэт. Бары кэрийэн кэлбит. Хунтаартан кэһи, хунтаарлын ходойта диэн бу. Үчө баай курхаппар бын кэтэһэддирде. Ханна хыртың диин? Питернан, Москваннан, аан дойдуну бары кэрийэн. Алешаны бу краскалаатым диир онно. Практичная эбит да? Матта, оннуга. Тем более киэҥ сиргэ. Кэриэс тэбил төлөнө диэн бу манна кутурҕан томтор эрдэҕинэ уотта. Онтон бу кэлин албанаат болусата олус үчүгэйдик оҥоһуллан хилигин хитэн, туолан олус кэрэтийэн турар. Ол нэр кутурҕан томтор этэһэт. Ону хобуллаҕына бу хамсааһыны ыччат парламент буолан Тихон Дорвидон таптаах эдэр гвардия буоламмыт Сунтаар сыҥтын ыччат түмсүүтүн халайа сылдьаммын аан бастакы биһиэхэ моой били маны тэрийэҕит диэн били дойду үрдүнэн биллэрбиттэрэ тэрийэҕит диэн хордах биэрбиттэригэр ролик оҥорбуппут онно буоллаҕына чүмэчилээх тураммыт кэриэстэбил төлөнүгэр ыҥырабыт диэн һэ оннуттан Аҕыйах дьон кэлэрэ буол дии санааппыт да, ол онно хаамай бастакы хаҕылан тыа сүүстэн тахса киһи кэлбитэ. Молчание. Эп, ол тыа сүүстэн тахса киһи кэлэн, олус үчүгэйдик манна суолтатын өйдөөн, онтон сыл аайы өссө элбээн, бу билигин холобура үгэскэ кубулуйан ыытылла сылдьар һэ. Онон наһаа үчүгэй үтүө түгэн. Манна буоллаҕына биһи били хайыахтаа этибит, устуохтаа этибит ону, били үйэтитэргэ. Онтум операторым кэлбэккэ хаалбыта, ол кэмҥэ бэйэм устубат игин этим. 2000 хаска ити? Тоҕуска. Уоҥҥа этэ дуу. 2009 уон дуу ыллаахха аһаа. Ону буоллаҕына Рома хасына этэ бу. Миэхэ этиэххэ мин кэлиэм этэ бу диэбитэ ону бэккэ хаалбыт этим бу. Бэккэ ыччат этибит. Блин, бу туохтан кэлиэхтээхтэр? Леня болсаттан хайаах кэлэн иһэллэр эбитэ дуу, эбэтэр хоһоон хонууна буола турар эбитэ дуу. Бу дьэ тэрээһин буолар үтүө түгэнэ бу маннык куруоттартан көрүөххэ үрдээхтэн. Миша үлэ олорор. Хас тэрээһиҥҥэ үрдүн көттүҥ? Бүгүн иккис тэрээһин. Кинигэҕэ да? Кинигэ кэнтэн да? Ленин репетиция. Ассыҥа парад кэлигин. Кыргыттар эмиэ ыллаара тураллар. Онто билигин дэтиэн кэлэллэр ини. Үтүө күнүн. Үтүө күн. Я спокоен в смертельном бою, Знаю встретить любовь. Бу үрдүк өрүүлээх үтүө мааны түһүлгэни көрсөҕүннэ бу кэриэстэбил төлөнө биһи улуу буойуттарбытыгар күндү хорсун быһыылаах халлааттарбытыгар сүгүрүйэр күммүт дии. Билигин эһээбэр бара сылдьын. Эһээм аата баарын һэ кэлин кэлин билбитим. Тэрийээччи бытаһычча сылдьан баран үс сыл анараа өттүгэр дуу Максимовтар диэҥҥэ баара дуу диэммин көрбүтүм баар эбит онтон онтон халлаан сылдьабыт. Олох куорат курдук. Отой. И поэтому знаю со мной ничего не случится. Бу маннык уһуллахпына иһэ үгүс дьоннор буоллаҕына оо эйин кытта бииргэ сылдьар курдук сананабыт диэн этэллэр. Ол иһин ол маннык тугу элбэх тостабын дии өйдөөн көрбүккүт буолуо. Бу маны эмиэ кырааскалааһын үлэтэ барбыта. Кутурҕан томторо. Буоллаҕына бу албанаат болуоссата уох эрдэҕинэ бу манна отой били кута курдук этэ дии. Уонна бу манан эрэ киириллэр аартык баар этэ. Уонна бу кутурҕан томторо. Онтон буоллаҕына бу улус бу Баһылай Анатолий Васильевич бу көҕүлээһиннэн, этиитинэн бу маннык албанаат болуоссата диэн төрүттэнэн ол 75 танка кэлбитэ. Үйэлээх бу уот баар буолбута үрдээх үлэ дии. Уонна бу хассын Дмитрий Егоров өйдөбүнньүгэ арыллыаҕа. Дьэрэ, халгы бардыбыт. Эһэм Махсыма Ыстапаан Оһукабыс. Ээ, манна уоллаана үгүс биһи аймахтар бааллар. Ээ, бу Максимов Степан Осипович. Оннотун биһиги кини бииргэ төрөөбүт уолаттара эмиэ манна ааттара уол уоллара баар. Леня болсаттан кэлэ иликтэр. Кэлэллэрини чэ хассын кыайыы күнүгэр көрсүөххэ диэри. Ыам ыйын тохсус күнэ. Сарсыарда уон аҥаар чаас. Бастакы ырыынак аттыгар мустуу буола турар. Мантан түмсэн сэлэлии параадтыы хааман бараллар. Улуу Кыайыы аҕыс сылынан истиҥ эҕэрдэ. Бу маннык үтүө мааны күҥҥэ бары үөрэ-көтө өрөгөйдүү маннык улуу күнү бииргэ көрсөбүт. Бу мантан аҕалан көрүү, олус элбэхтэр көрүү. Үчүгэйдик. Наһаа үчүгэйдик. Искусство школата. Бу манна культуралар. Тэрээһин хаҕаланыан иннинэ диэн көрдөрүү буолар. Үтүө күнэ. Ол сэрбэх киһи кыттыылар. Оҕолору көрүҥ. Дьэ бу мантан парад хаҕаланаары турар эбит. Манна буоллаҕына полициялар туралларын көрөбүт. Хаамарга бэлэмҥит да? А? Бэлэммит ырыалыы деген. Ээ, өссө диэн. День Победы. Диэн да. Мы приближали как могли. Степанович. Аннара өттүө барыам. Хаҕалнын манды көрдөрөн кэбиһэм да. Ол үчүгэй бары хэлэлии хаамаары. Улуус дьаһалтата барыман таҥастаахыт. Наһаа үчүгэй. Алга барыахха бөттүөр. Үтүө күнэн. Улуус дьаһалтата. Онтон бөттү бардахха. Наташа, хайа? Наһаа үчүгэй таҥастааххыт дии. Оһуобай. Аха. Кыайыы күннээх эрдэлээн. Кыайыы күннээн барыгытын итиистин эҕэрдэлиибит. Бэтэрээннэри, эрии оҕолорун, барыларын, Сунтаар улууһун олохтоохторун. Ютуб порустай дьыл. Аха. Дьэ, наһаа үчүгэй таҥастаммыккыт дии. Бэт баайдык көстөр. Үтүө күннэн. Үтүө күн. Хайа, ветеринариялар. Аха, тыыллар. Аха. Тыыл диэн диэмэннэн хас биирдии бу манныгы чободик диэмэннэн парааттаар билиннэрэн бэрилсэ. Үтүө күн. Аха. Туох да умнуллубат. Үтүө күннэн. Эһиэн эмиэ туох диэний? Тиэмэтэ? Туох эрэ информационный корреспондент. Урналыстар. Урналыстар. Ээ диэ көрү. Эш үчүгэй. Оннук эбит. Аха, оннук эбит диэ. Көрү. Бартын биирдэ туттахха манна. Бэм биир идэлээхтэрим. Сталин суола выходила тиражем 500 тыһынча 400 диһүрбүттэр эбит. Ээ, көрү бу бартын билиһиннэрэр уонна кэпсиир. Буоллаана Сунтаар оҕо дьоҕурун хайнара киинэ. Аха. Хайа, Ангелина Владимировна, бу Оксана журналистар диэн тиэмэннэ. Аха, биһиги военный корреспонденттар диэн темаҕа барыта. били байыаннай хаһыаттарга Сталин буолугар тахсыбыт Сунтаар туһунан интэриэһинэй информацияны илиибитигэр тутан турабыт. Дьон норуот көрдүн диэн, биллин диэн. Корреспонденнар курдук дьиҥнээх чахчылары тутан баран иһэбит. Оннук. Бу тимир көллөрүн үчүгэйдик кэргэнэн. Эһиги туох диэн тиэмэний? Спорттар? Өйдүсү туох диэн тиэмэний? Э. Байҕал бассейн. Э, вот тади. Аныгыс кыһылга туох гыныахпыт, подводная лодка гыныахпыт диэн былааннанныбыт, быйыл атаан бирэми өксүппүйдаа. Кырдьыгын дуга бит да? Аныгыс кыһылга уонна подводная лодка вот аата байҕал диэн Аха, бэт эбит. Да. Үтүө күнэ, эйигин эмиэ. Аха. Бу оскуолалар да? Аха, алын сүөх. Э, бастыгын үрдэ оскуола. Аха, Афанасий туруйут. Эһиэнэ темата туох диэний? Аха, Афанасий. Үтүө күн. Темата туох диэний? А? Эһиэнэ? Аха, бастакы нөмерде оскуолалар. Ол сөлбөхтөр. Улуу Кыайыы күннээн диэххэ. Аа, чөйдүк манна баран истэххэ хас биирдилэрин көрдөрөн, үөрэ-көтө дьоҥҥутун көрөҥҥүт, үөрэ-хот диэн ханыгын үтүө күнэ хаҥҥы. Аха, Сунтаар лицейэ. Венера Петровна дьаһайа сылдьар. Кыайыы күннэ Венера Петровна. Аха. Эме дьаһал дири күүстээх. Э, көрөр слава учителям, фронтовикам диэн эбит. Бу буллаҕына Сунтаар алын сүһүөх оскуолата уонна көтөх манна оскуолалар тураллар быһаарааһа. Үтүө күн Харыл. Аха. Бырааһынньыгынан. Спорттар. Үтүө күн. Хайа иһиэнэ морской да? Морской. А, ханна бааргыты? Эн оттон? Эн оттон диэбиккэ бу. Аа, хай дикки бааргыты? Хуох оттон хеттис. Аа, онтон кэлэллэр да? Искусство фронту. Хайа да? Олох культура да? Культура. Ага. Вот так үтүө күн. Значит, олоролор. Бэйэбэ, дьону. Хайа эһиги ырыаҕыт? Баянна. Ээ, бу тураллар олох. Үтүө күнүн түмэллэр, на, на, дьэ, оо дьэ, оло билбэтим диэн хорохтору. Дэрэ? Тыловиктар? Тыллар? Ага, вот да, искусство дьоно дии. Аа, дьэ үрдээх. Хайа да? Наһаамааныгын дии. А? Олох үрдээх тылгын дии. Хайа туох олунна? Аха. Ээ, чэ бүттү бүттү да бу. Бу дьон. А? Улуу Кыайыы күнүнэн эҕэрдэ. О да дьиҥнээх курдук дии. Аха, отойбот да. Наһаа үчүгэй дии. Бэттэ бэт. Тиэмэннэн бары. Ол онно тиийдэххэ, манары өҥөйөн көрүөххэ баа. Ол үчүгэйдик парааттаары турар дьону. Үтүө күнэ. Үтүө күн Жанна. Бу ханныктарый? Ыстыкаалар. Ээ, хэп тоҕор. Көрүү бу наһаа үчүгэйдик. Тэринэн бэринэн олороллор. Туотай Хэлээпэм отой көтөһүддьүрэбэй. Биирдэ маанам сыйаары гыммытым. Ол иһин баран түргэн маадык практичный оҥостаҥас уларытан кэлиэм онно ити баар көрдүгүт. Ол быһыгар тускулаана диир. Хайа? Үтүө күнүнэ. Аха. Туллукчаан оҕо хайдар киинэ көрү. Наһаа үчүгэй баран эрэллэрин көрөҕө. Дьээрэ. Үтүө күннэн оҕолор. Аа. Чэ кытаатыҥ. Үчүгэйдик бырааһынньыкта. Айой. Олус элбэх киһини көрүстүм. Үөрүү көтөллөө бары хас биирдии тэрилтэ тиэмэннэн таҥнаннар бэккэ парааттаары бэлэмнэнэллэр. Ону холото биһи тэрилтэ били сырдатыы сылдьар буолан онно аҕыйахпыт. Ол иһин ханна да кыттыбатыбыт. Эһиэхэ анаан сырдатаарыбыт. Үөрэ көтө сылдьабыт. Сунтаар оҕо дьоҕурун хайыннарар киин хааман эрэр диэтилэр. Били боллоҕуна бу бааны туттан кэллим. Онно киирэн иһэбин. Манна уолу тохтотон тураллар эбит. Махтал, Андреа! Кыайыы күннэ. Дэрэ. Хайа бүттүгүт тэһи? Эй! Бастакынна. Ардах түһэн эрэ. Ыам ыйын тохсус күнүгэр Улуу Кыайын бэлиэтиир күҥҥэ Сунтаарга үксүн маннык ардах, ол эбэтэр буоллаҕына аһыҥнаах күн буолар. Аһаан өрөйдүбүн түүн 5 чааска кэлэн манна баттаһан үлэлиир дьон оформление оҥорорбутугар олох били тоҥоруу буолбут этэ дии. Ити курдук үрдээх. Ээ, өлбөт үйэлээх полка арааһа хааман бүппүт быһыылаах. Дьэрэ тиийэ үтүө күнэ. Аха, улуу кыайыы күнэ. Дьэрэ тиийэн кэллибит. Онно ханнык тэрилтэлэри көрөбүт Оппа, аабын да. Сунтаар алын сүһүөх оскуолата Гаврил Михайлович Еремеев. Аха. Орой, дьэ. Үтүө күннэн. Аха. Бырааһынньыгынан кыргыттар. Аха. Кыс саһыдьан иһин устабын буола. Этот день мы приближались. Оттон бу кимнээх кэллэрий? Э, коррекционная школа. Ага. Үтүө күннэн, Анисия. Ага. Дэрэ, үтүө күннэн. Хайа хэмэн? Аха, парааттаан эрэҕит. Аха, хас төһө элбэххэ быһылаай? Бары, бары таҕыстыгыт. Аха. Дьэ, коррекционная оскуола коллективиттэн истиҥ эҕэрдэ. Ол үчүгэйдик хаама сылдьалларын көрөбүн. Ютубка көрөөрүҥ. Ити истиҥ эҕэрдэ кыргыттар. Наһаа үчүгэй. Дьэ. Дьэрэ уонна ханнык тэрилтэни? Ээ, наһаа үчүгэй дии бу. Санаторный оскуола, дьэрэ. Төһө буолан таҕыстыгыт? Коллектив барда. Маладьыастар. Оо, дө, бэт да бэт. Истиҥ эрдэ. Ырыаҕытын иһин тардан кэһиҥ. Аннык ээ. Чой. Ура! Туллукчааннар баран иһэллэрин көрөбүт. Ол курдук Мария Дмитриевна халайааччылаах Туллукчааннарга Улуу Кыайыы күнүнэн истиҥ! Эҕэрдэ! Аһаа, дьэбэт дэбэт. Наһаа үчүгэйдик эмиэ. Бары плащтаахтар эбит, байыаннай. Аһаа, үтүө күннэн. Варвара. Дэрэ? Уу, хата миин эмэ түһэрэллэр ол быа. Ыытаар, ыытаар. О, хайа, хайа хардаан алар. Туох олу? Улуу Кыайыы күннэн. Бырааһынньыгынан. Аһаа, дьэбэт дэбэт. Ол үчүгэйдик көрү. Уһуйааннар бары плащтааххыт да? Аа, аһаа. Кыргыттар, уолаттар истиҥ эҕэрдэ! Ура! Үтүө күнэн, чебурашкалар. Аһаа. Аһаа, чой, бары уһуйааннар бары түмсэннэр таххан эрэллэр эбит көрү. Ол сэлбэхтэр ол ону хал ере барар эбит. О, манныгынан көрөп. Аһаа. Аһыччы. Бэт дэбэт. Дэрэ. Бу өттүгэр буоллаҕына ханнык тэртэний? Березка уһуйаан, дьэрэ? Березка уһуйааттар. Аһаа. Ол диэки хаҕарыйан биэрэбит диэтилэр. Үтүө күннэн. Хайа? Аһаа, кэтиилэчил турар. Аһаа. Тоҕо иннэ турбатын кэтиилэчил? Ура! Дьэ. Ханныгый, ханныгый диэн ыйытайыахха. Ньургуһун дии. Аһаа, ньургуһуннар. Оо, эмиэ олус элбэхтэр эбит. Көрө, уһуйааннар. Бары иһэллэн көрөбүт. Ньургуһуннарга Улуу Кыайыы күнэ истиҥ эҕэрдэ! Олус элбэхтэр. Дэрэ, ханныктарый? Солнышкалар, аха. Олин күн курдук хандаарын иһэллэр дири. Ньургуһуннар тылыннылар, онтон күн таҕыста. Күмүтүн таһаарыҥ эрэ кыргыттар. Дьэ, аха, тахсыаҕа. Солнышко хуяр. Нааччайдык. Бу. Ура! Бу. Үтүө күннэн оҕолор. Аха. Дьэ, үчү барык батыһа дьаллар. Бэттэ бэт. Дьэрэ ханнык тэрилтэний? Кыталыктарга эҕэрдэ! Наһаа үчүгэй ааттаахтар дии барыта. Ньургуһун, онтон Күнчээн, онтон Кыталык, дьэ курдук. Уонна Туллукчаан. Сунтаар технологическай колледжа. Дьэ маналаан сэргии көрбүт дии. Окутуот толороллор бу. Көстөр да көстүбэт манныкына. Дэбэт дэбэт. Блин, оо, онтон тиийдэхтэрин аайы уруйдууллар, айхаллыыллар. Онно мен бу бэтэрээттөр кэллим тутатына. Тэрилтэлэри кытта баар кэпсэтэрин ааһан диэн тиэмэннэ. Уоттар болороллор. Улуу Кыайынан ура! Наача таҥныбыттар. Диверсаннар да? Аха, ол иһин даҕаны. Отун ханныгый? Десантниктар. Аата биир өбүлэ олоробот ону. Айыы, ото билбэппин ба. Аа, чөй. Бэкке баабыстууппут. Онтон набардаккытына туран кэлэҕитигин да? Ото тураарыҥ ытый маннык иҥгынан. Аа, оннук гынаарыҥ һэ. Оннук гынаарыҥ дии дьэ сценарий да туруохха. Айой. Айка, өрсүдүшордар, моряктар, ди? Аха, дьэ, ол үчүгэй көрү. Мах маҥан таҥастаах ол үчүгэйдик көстөр дии. Туохтар? Моряк. Аха, моряктар. Дьэрэ, моряктары көрсөбүт. Ура, табаарыстар! Дэбэт, дэбэт. Дэ, култуураларым тиийэн кэллилэр. Олороллор. Ыныраа тиийдэххитинэ туу гынаҕытый? Оһуохайдыгыт да? Оо, биир киһи тутуйа олорор диэ. Айыы, олай амман кэллэ дири, айыы. Культураларым наһаа үчүгэй тыыл буола сылдьаллар. Батта? Аха. Ээ, диэ. Айка, бүттэх бүттэ. Батта кыджык буламлыгыт да? Наһаа үчүгэй дии да. Бэттэ бэт, наһаа үчүгэй. Дьакытааты. Былыргы дьоммут диэннэ. Дьэ. Онто бу өттүгэр искусство оскуолалара. Плыли туманы над рекой, выходила на берег Катюша, на высокий Дere Ольга Лаганна. Мулаахала сылдьаллар. Катюша, репетиция! Крутой. Сунтаар оҕо искусство оскуолатын уонна культураларын халта музейда. Үҥкүүлээҥ ити эмиэ. Ола, хэбиэ председателя, да? А? Реклам, которого любила, на котором реклам. Манна оллаҕына көрө үтүө күнэн көрө курдук көрөөччү бөҕө да олус үчүгэйдик тоҕуоруо түмсэннэ көрө тураргыт көрөҕүт. Хайа? Онно дьэ маннык көрөөччүлэрэ бара устуохха. Бу ол үтүө күнэн. Үтүө күнэн. Үчүгэй бар. Оо, үтүө күннэн, үтүө күннэн. Аа. Көрөөччүлэр эмэ уста түһүөххэ үтүө күннэн. Аа. Дьэрэ. Бу өттүттэн эмиэ олус элбэх дьоннор, һэ? Ол көрөҕүт? Оо, бара турар. Хайа туругутуй? Бу өттүттэн эмиэ устудьуохха. Онтон халгыннар өттү эмиэ баран биэриэҕим. Бу көрөн. Үтүө күннэн. Аха, үтүө күннэн. Бу. Үтүө күннэн. Олус элбэх киһи. Маннык көрөстө. Үтүө күннэн оҕолор. Аха. Үтүө күннэн. Аха. Улуу Кыайыы күннэн диэ. Төһө астына тураҕыт? Астынан. Дэ бэт дэ бэт. Аха. Людмила хотортааҕыта алаһа журнал бу таһаараннар олус үчүгэй айар бөлөҕү үлэлээтэ батта дии. Эп онон истиҥнигэ эҕэрдэлиибит диэххэ уонна көрдөрөн ааһыахпыт ол быһыгар алаһаны. Бүттүгэр эмиэ өрүспүт хараарбыт моторустар бол үтүө күнэ бырааһынньыгынан аха бырааһынньыгынан кыргыттар уолаттар аха уу Бөттөрүссө элбииллэр. Онто төттөрү онно хааман барыаҕым. Дии-дии эрэнтэр эрэнтэр. Үтүө күн. Аха. Улуу Кыайыы күнүнэн! Аха, батта. Бу манна туоҕаттыар бааллар эбит. Ол онно үйэлээх полка кэлэн бу манна Кыргыттар үтүө күннэ. Аха, Улуу Кыайыы күннэ эҕэрдэ. Аха, дьэ, бу маннык үйэлээх полкаҕа Уйбанов Алексей Данилович ол сүөтү мэтириэтин тутаннар. Аха, бу, аха. Хайа? Дьэ, бары. Ардах бөтү турар. Батта дии. Эһи хаампатыгыт? Вот хаамтылар Аа, эп тоҕор. Аха, дьэ. Наһаа үчүгэйдик бу бары уруйдуу, айхаллыы туралларын көрөбүт. Ярик уста сылдьар ол быһыгар. Аха. Үтүө күннэн. Аха. Бессмертный полк. Да. Тэре, халгыннар абарыкка. Манна оллааны туох тыкаахаллар дии. Нара биссе таарыйа, бэлэн кытта кэпсэтиһэ таарыйа. Ура! Ура! Ура дэбит. Салгыы хайыһардьыттары көрөбүн. Кимнээҕий? Чугаһаан көрүөхпүт. Онно олус үчүгэйдик бэйэлэрин кытта кэпсэтиһэ. Оннотон эһэргэһэ таарыйа. Манна буоллаан тохтотоллор уонна да ыыталлар били тэрилтэлэрэ билиһиннэрэ кэмнэригэр. Социальный харыстабыл үлэһиттэрэ. Үтүө күнэн кыргыттар. Хайда ортоҕутуга тураммын үтүө күннэн. Аха. Үтүө күннэн. Улуу Кыайыы күннэн. Дэ. Аха. Олус үчүгэй. Айа! Эллада Петровналаах наа үчүгэй танкистар. Аха, наа үчүгэй гиттиэ. Хай уолаттарым, улахан ма уолаттар еппатта. Улуу Кыайыы күннэ. Танкистар болдугут. Ура, товарыстар. Аха, ура, товарыстар. Дэрэ, бу дьоҕус коллектив ол эрэ еще бар таҥнан таххан эрэллэн көрөҕүт. Э? Танкистарга уруй! Хайа, карточкалы ыһыддьаҕын? Туһалыы ыһыддьар? Туһалыы ыһыддьар? Туһалаан Хата бэтте бэтте. Үчүгэй киһи фотоаппаратова ыһыддьар диэххэ. Фотоаппараппын хайаабытым. Наина, үтүө күн. Ага. Бу пенсионный фонд, пенсионный фонд. Лена Прокопьевна халайааччылаах. Дьэрэ, эһиги ханна кулууспаный? Разведчики. Э, разведчиктар. Ол иһин разведчик баайы дьүһүннээхтэр эбит. Ай-ой. Дэ. Разведчиктарга ура! Ура! Дэрэ, ол дикка баран биэриэххэ. Өссө кимнээккэ иһэллэрий? Буоллаҕына, Сунтаар киин. Аха, Константин Владимирович. Дэрэ? Врачебная бригада. Батта дии. Ээ, олорон ис буолбут киһини олорор эбит. Аха, оннук эбит. Дьэ, оннук эбит. Үтүө күннэн. Аха, улуу кыайыы күннэн. Коллектив барыта. Ээ, аха, үтүө күннэн. Улуу кыайыы күннэн. Ити. Туругурдун кыайыы! Ура! Дьэ, кытаат. Өссө да элбэхтэр быһылааҕа? Аха, бэт да бэт. Дьэ, билиһиннэрэ билиһиннэр. Дьэрэ, өссө биирдэ гын. Өссө биирдэ гыный. Өссө биирдэ ураала. Туругурдун кыайыы күнэ! Дьэ, бэт да бэт. Дьэ, бэт да бэт. Үтүө күн. Аха. Бу кып-кырачаан киһи эмиэ уонна кыттар. Улуу Кыайыы күнэ. Эҕэрдэ. Бэттии тэрилтэлэр маннык биир хомоҕо буоланнар маннык параат сылдьаллара киһи үөрэр-көтөр уонна оо көрдөххө өссө бара турар ол. Ыраах тараах ол. Хаха нефтегаз быт. Барыгыт уста турабын кыратык кэтэһэбин иннэ ити. Аха дьэ. Сүрдээх бу. Көрүҥ, биһиги уматыгынан ото хааччыйан олор тэрилтэлэрбиттэрэ. Саханефтегаз тэрилтэтигэр ура! Ура! Өссө биирдэ ура! Дэбэт, дэбэт. Ол диэки тиийэн өр оҕустураллар эбит. Дэрэ Саханефтегаз кэнниттэн аны баһаарына оскуола тураллар этэ. Дьэ, ол курдук сэрии сылларыгар маһан эмиэ күүскэ үлэлээн уонна тимир көллөрүн көрүҥ сүрдээх дии. Үтөө күн өссө төгүл бүгүн аһаа бэт да бэт Ол диэки хааман бара турабын да, онтон тиийэн кэлэрим да. Аһаа. Үтүө күнү. Рэс! Аһаа, дьэрэ, бу да иһиэнэ. Аһаа. Дьэрэ, ол курдук уот ситимин тэриттэтин, рэс тэриттэтэ. Эһигини итии тигистин ис сүрэхтээх дэлиир. Ол курдук үрдээх хамандырдаахтар. Аһаа, дьэрэ, ити үрдүгүтэн тун рэстарга! Ура! Бэт да бэт. Дьэ. Улахан уолаттар дьэ. Аһаа. Привет, Маша. Аһаа, дьэ. Наһаа үчүгэй. Бэт да бэт. Бэлэмнээн туралларын көрөбүт. Билигин сотору хаамыахтара үтүө күннэн, үтүө күннэн, үтүө күннэн. Аһаа, дьэ. Олус элбэхтэр үтүө күн. Дьэ. Боттуөр буллаана ханнык тэриттени бу? Үрдээх Урал. Э, бу рейстер быты дьаллар дии. Хааман эрэллэр, бэт да бэт. Аха. Ханнык тэрилтэний? Бэтэринээрдэр. А? Э, бырастыгының. Олорор дьиэ коммунальное хаһаайыстыба. Дьэ, Артем! Чө-чө. Быраатым үттеребит, хайда билбэтим диэбит курдук. Бу. Олорор дьиэ коммунальнай хаһаайыстыба Женя. Үтүө күн, улуу кыайыы күнүнэн. Бэйэтэ, бэйэм хуоппармыт дьэрэ. Дьэрэ олох бу дьаллар эмиэ олорор дьиэ коммунальнай хаһаайыстыба. Үчүгэй. Дьэ. Хайа, ээ, жыкыстар. Ол иһин даҕаны. Хайа, күүскэ хамаандалаары? Ура диэн. Ура ди ким дири? Хибезистээхтэр да, сибээстэргит да. Ээ диэ. Хайа туох диэн хибээс бара турар? Кыайыы буолла диэн да. Ээ, дьэ кыргыттар уолаттар. ЖКСтарга ура! Аха, дьэ. Хайа да. Ото хүрдээх түгүчү таҥнаһы менен. Маннык урут хаамар этибит да? Ити баар дибат да, ол иһин даҕаны. Бара билэр уолаттарым дьэ. Үтүө күн өссө. Аа. Дьэ, чугаадык. Туох диэнний эһиэнэ? Связистар. Связистар аарба. Связистар. Бу маннык көрдөххө. Онтон тиийэн кэлэбит биһиги аэропорттарга. Көрүҥ наһаччыда хаатканы тура уолаттары көрөбүт. Үтүө күнү уолаттар. Аһаа. Хайа? Эһиги аэропорт. Аһаа. Бу тимир көтөр аалынан арыалланар. Хаһан эрэ аэропорттар олус үчүгэйдик сөмөлүөттээх киирбиттэрэ харахпар бу баар. Бу. Үтүө күннэн, Улуу Кыайыы күннэн эһигин эмиэ ха, дьэ, аэропорттары көрүөххэ манна. Далбаатыаххайыҥ иҥин үтүө күн. Аха, Улуу Кыайыы күннэн. Айа, Хунтаар сиэлиит кэлэн эрэ. Аҕам тэриттэтэ. Улахан тимир көлөннөн. Спасибо за победу! Оҕолору көрүстүм. Кыайыы күнүнэн эҕэрдэ оҕолор. Кыайыы күнүнэн эҕэрдэ. Эһиги көрө истэ дьааттар. Дьоҥуппаллар манна хаамтылар да. Э, э хаампаллар да. Дьэрэ Петр Михайлович салайааччылаах Сунтаар сэлиит хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ үлэһиттэрин көрөҕүт. Ура! Дьэрэ Александр Прокоппай үтүө күнүнэн. Аха. Селиттарга ура! Хадхэнилээҕин хоҥстукча. Ура! Онно. Үчүгэй таҥастаахтар. Олох. Ээ, реминтан таҥыннабыттар батта бары. Үтүө күн. Аха. Дьэ, сүрдээх. Айка олох бу сүрдээх эмиэ байыаннай туох кэлэн иһэр былааҕа баһылай. Ханныгый? Туох туох туохкут? Партизаны. Бартыһааннар, дьэ, ол курдук лесничестволар. Аха, эгин эмиэ. О, дьиҥнээх курдук диэти. Бартыһааннар да. Ото үрдээх таҥныбыккыт дии. Бартыһааннарга истиҥ эҕэрдэ! О, дьарызаали үрдээххин дии. Дьэ, лесничестволар. Элбэхтэрэ эбит. Ити курдук тиэмэннэ гыммыттара бэттээхэ баады көстөр. Эп. Буоллаҕына арааһа ханнык тэрилтэти? А? Аха, авиалесохрана. Элбэхтэр эбит көрүн. Бу таҥастарын аптарын. Үтүө күннэ. Аха. Эйин эмиэ. Радио рупорбет көлөлүү турар. Барда иһиллэр. Оннора хомустаахха тиийэ күүскэ иһиллэр. Дэрэ. Эһи Эмиль ханнык тэрилтэти? А? Почта. Наһаа эмэй баайтык кэлэн иһэллэр, үчүгэй баайтык. Почталар деди курдук. Почталарга ура! Дебет, дебет. Үтүө күн. Кыайыы күнүнэн. Кып-кыра көрүү кып-тики. Үтүө күнүнэн. Үтүө ди. Тек үтүө, тек ытааты чөчүк. Билигин буоллаҕына олох били строевой хаамыыны көрдөрөр дьоннор хаалан ылар быһыылаах арааһа. Бэһэ киэһэ ити туох этэй? Кэристэбил төлөнүн кэнниттэн бараммын хаас биэриим кыайыы күнүнэн эҕэрдэ биэриитэ диэни таҥан таһааран баран бүгүн таһаарбытым. Дьон-сэргэ эмиэ сэҥээрэ. Үрдэ улахан элиэ элиэтии сылдьарын көрөбүт. Дьэрэ доҕоттор, биһиги байыастарбыт хааман киирэн иһэллэрин көрөҕүт. Кыайыы знамятын туппутунан. Сунтаар полициятын Өттүттэн чөчү көстөр Раз, два, три! Раз, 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 два, три! Раз, раз. Милан Хараджи. Раз, два, три! Раз, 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 два, три! Раз, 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 два, три! Раз, раз, два, три! Раз, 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 два, три! Раз, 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 два, три! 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 Раз, раз, два, три! Раз, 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 два, три! Раз, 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 два, три! Раз, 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 два, три! Андре. Раз, два, три! Раз, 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 два, три! Раз, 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 два, три! Раз, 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 два, три! Үтүө Э, знамялар бу манна тураллар эбит дии. Манна кэлэннэр. Раз, два, три. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Раз. Үчүгэй Били тугу санаан кэллим дии. Манна биһи эмиэ Сунтаар үлэһит кэрэ аҥардара диэн эмиэ бэйэбит туох тэрийбит дии. Коробка. Ону буллахпына манна эмиэ көрдөрүөҕүм эрэ. Вот, молодцы. Равнять! Силу! Равнение на середину! Товарищ подполковник, участники парада, посвященных 80 победы, Дне Победы Великой Победы, Великой Германии, построены. Командующий парадом старший прапорщик некоторые. Здравствуйте, товарищи! Здравствуйте, товарищ полковник! Поздравляю вас с Днем Великой Победы! Ура! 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 Вольно! Вольно! Көрсүн Улуу Кыайыы кыһыл знамятын! Эҕэрдэ! Эҕэрдэ! Оо, хата олоҕу балыстыылар, аҕастыылар көрсүбүт эбиккит батта. Аха. Дьэрэ. Петров Манна Иван. ана военная дьайыы Бастакы нөмірдээх оскуола кыттыылаахтара. Омус А кылааһын үөрэнээччитэ. Мужество военнай-патриотическай кулууп иитиллээччитэ. Боксаҕа улуус, республика таһымнаах Өссө төгүл. Дьиэ кэргэнинэн уус-уран таһымнаах бүтүн республика Тууралар үлэлиир дьалларын көрөбүт. Хаҥа үлэһиккин. Аха, чэбэк үлэлээ. Дьэрэ уонна эмиэ үчүбаатык хаҥара туралларын. Этэҥҥэ эркиллэн кэлбит урусхалламмыт хаһаайыстыбалары өрө көтөхсүбүт хорсун хоодуот дьоммутун, сахабыт саллааттарын ахтан-санаан, кинилэр модун санааларыгар, кыайыыга итэҕэллэригэр, Ийэ дойдуларыгар бэриниилэригэр сүгүрүйэр, кинилэри чиэстиир, сырдык ааттарын, олорбут олохторун өссө төгүл эдэр көлүөнэбитигэр санатар, сырдатар ытык күммүт. Ол кэмҥэ кимтэн да ордук ыарахан олохтоммут оҕо, дьахтар, кырдьаҕастар этилэр. Кинилэр сэриигэ барбыт дьону солбуйан 2-3 киһи оннугар үлэлээбиттэрэ. Дьахталлар сайынын холкуос үөһүтүгэр оттоон, кыһынын 2-3 кэлэнэн от-мас тиэйэллэрэ. Дьаам сүүрдүүтэ, таһаҕас таһыыта, фронт туһатыгар күндү түүлээҕи бултааһын барыта дьахталларга сүктэриллибитэ. Уоккоттор маска диидиэр үгүс барылара 10-14 саастаах оҕолор сүөһү көрүүтүгэр хонуу үлэтигэр икки бүрүкээбитэ. Аһыыр астары суох буолан, дьон ыксаан, күдэр илэмараны ал бүрүөһүнүн, сүөһү эрэти эргэ тириитин илдьэн кэлсииллэрэ. Ол да сыыппаралары иэдээнтэн атыннык ааттыыр уустук. Улуу Кыайыы күнүнэн уруй айхал! Ура, табаарыстар! Строевой хаамыы. Кыра оҕолор көтөл. Равнение на середину! Товарищ прапорщик, отделение детского сада номер 3 Чебурашка в количестве 11 воспитанников для участия в смотре песни строя построену. Командир отделения Нунанмес Владимир. Здравствуйте, товарищ юнармейцы! Здравствуй, товарищ прапорщик! Поздравляю вас с Днем Великой Победы! Ура! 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 Вольно! Вольно! Командир отделения! Я! Приступим к выполнению своих приемов! Есть! Оһуор үҥкүүтүн үҥкүүлүүр оҕобут дии. Улааппыт. Смирно! Поворот на месте! Направо! Направо! Налево! Налево! Кругом! Кругом! На Павлова! Я! Выйди из строя на три шага! Есть! На Павлова! Я! Эһо. Встать в строй! Есть! На Василия! Я! Выйди из строя! Есть! Чему? Согнись! Строевым шагом марш! Раз, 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 два, три! Раз, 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 два, три! Раз, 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 два, три! Песню запевай! Есть у нас танкисты, есть и моряки, есть артиллеристы, крепкие есть руки. Наша Родина всегда охраняет мир, она охраняет мир, она. Мы гордимся нашей милой страной и непобедимой армией родной. Наша Родина всегда охраняет. Молодцы, ребята! Вольно, ходите! Первый взвод! Остальные за ним! На испанную! Не ставьте между взводами 20 шагов! Равнение направо! Шагом! Пульс! Раз, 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 два, три! Раз, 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 два, три! Лево, прицел, марш! Раз, два, три! Раз, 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 два, три! Раз, дойдугар аҕыс уон сыланара, 80 сыланара. Айа, өрүс уһунна дии. Өрүспүт уһунна дии. Э, үчүгэй. Буолталаах түгэҥҥэ, а? Өрүспүт уһунна. Көҥүл дойду армията. Көҥүл барбыт өстөөҕү. Өлөрөн өлөрөн бүппүтэ. Үҥкүү ыстык түһэрин. Өрөгөй таалан эппитэ. 80 сааспыйа. Өрөгөйдөөх күммүтүгэр. Сүрэлэнэр сүрэхтэр. Ситэ көтө кэлбэккэ. Асмыт кэрэ кэмнэргэ. Сүгүрүйэн тураммыт. Улуу күҥҥэ Аргын баҕатаан оһуохайга күрэхтэнэр кэмигэр ровно Бүлүү эбэ хотуммут уһунна. Үрдээх. Күрэхтэниинэн өрүс уһунна дии. Өрүс уһунна. Эн оһуохайын Горелые в пыли, этот день мы приближали как могли. Это День Победы, порохом кровать. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Дни и ночи у мартыновских печей Не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, Этот день мы приближали как могли. Это День Победы, порохом кровать. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Здравствуй, мама, возвратились мы не все, Босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, Этот день мы приближали, как могли. Это День Победы, порохом Со слезами на глазах. Мантанан Кыайыы күнүгэр биһиги дьоруойбут Уһун Күөлтэн Дмитрий Николаевич Егоров бу маннык бэлиэ өйдөбүнньүгэ турда, мэтириэтэ. Оннотон улуус диэн майгынныыр дии, маарыҥныыр. Аны буоллаҕына манна ордубут эбит Филиппова НБ 2005 диэн. Бэрт дии, бу курдук биһиги дьоруойдарбытын үйэтитэн, кэрэ эйгэлэнэн, эйэ суолун тутуспут уонна Ийэ дойду көмүскэлигэр бу маннык хорсун быһыыларын өйдөбүнньүк быһыытынан маннык бэлиэлэр тураллара үйэтитии биир төрүөтэ. Үтүө киэһэннэн Кыайыы өрөгөй түгэнин түмүктээн киинэ кэнсиэр тэриллэн эрэр. Ону үгүс кулуйан мюзиклтан аҕалаан бу киинэ кэнсиэр тэриллибитэ инньэ уонтан тахха сыл буолла. Бэртээхэй баай тэрээһин. Ол курдук Надежда Тихонова уонна Алексей Степанов бастаан көҕүлээн таһаараннар Сунтаар бастакы дебютнай оскуолата, оҕо искусство оскуолата туох баар тэрээһин ээ тэрилтэлэр ону кытта Сунтаар көхтөөх кыттыылаахтара манна кытталлар. Аҕаламмыт эбит. Би Марьякалын кэллибит. Хайа? Кэллигит? Аха. Э, хайда аста хунтахуннары? Үчүгэй. Үчүгэй. Ким кыйды? Первая школа, первая школа. Хунтаар хонуннара хаһыат олус үчүгэй хүүрүү күрэһин тэрийдэ. Призовой фонда хас этэ? Аҕыс тыһыынча. 15 тыһыынча. Бастакы Бастакы оскуолалла. МЧС уонна кыталык. МЧС уонна кыталык. Мелат. Дюсюшор уонна били манеж. Уонна үөрэҕири. Ээ, дии. Аха. Оны кытта кыайыы вальса буоллаҕына манеж, манеж иһигэр бэйэтигэр тэриллибит этэ дии. Биохон пара. Биохон да? Аха, сүүс киһилээх. Наһаа үчүгэй. Уонна буоллаҕына Туоты. Ол кыайыы вальстан көрүк хара. Буоллаҕына быйылгы киинэ үс. Доҕордуу уолаттар тустарынан. Эргэйдээмэн да көтөрө олороллор he. Үрдээх үлүгэрдээх үлэ барар манна. Киһи үйэтитиигэ күүстээх дьайыылаах үлэ. Ыына кэтэх баран көрө. Бу маннык икки оптуобунан кэлэн һэ, наһаа үчүгэйдик манна таҥналлар хата условия олохтонор эбит. Дьэ, бэйэм культура эйгэтигэр чугас киһи буоларым быһыытынан маны кэтэхтэн ыана кэтэҕэр туох хайда үлэ бара турарын көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ диэн. Бу кыргыттар такаары тураллар. Хайа? Ханна ыллыгытай кыргыттар? Синий платочек. Синий платочек. Аха. Тоҥоойоҕой. Дьэ, бэйэлэ. Наһаа үчүгэй. Бу кэнтэн да? Үтүө күнэ. Аха. Эн эми үҥкүү? Аа, эбит түгүттэ. Маннык тоҕусталар өрөтнаах буолар. Уопсай туругу учуоттаан туран, биһиги холкуостан 1923 сыллаах эр дьоннору Ньукулайы, Баһылайы, уонна Уйбааны мобилизациянан хабар туһунан дьаһал таҕыста. Бүтүк. Тахха тураҕын. Тугуна? Ээ, Помню, как памятный вечер падал А, что это? как провожали они. Туралар, мында туралар эбит. Письма твои получая, Надя? Слышу я голос живой, И между строчек синий платочек Снова встает предо мной. И час с тобой провожает меня улитой. Сколько заветных платочков Носим в шинелях с собой. Нежные Дэрэ, ол курдук журавли ырыа ол сүөтик Надежда Львова толордо. Уонна та Аха. Бу конкурска кыттан бараммын, журавли диэн ырыаны ыллаан бараммын, тохтообоккобун дальше бардым быһылаах туохха кытынным оҕуон кыайыы күнүгэр тыыны ыллым бастакынна биитэ даҕаны ыллыы иликпин это дебют Бэт тэбэ, маладьыас ити курдук. Ыана тоҕох түспэккэ аччаҕын уонна түскэ. Аа, ол быар кыргыттарым культуралар бу наһаа үчүгэйдик ыллаан түһэн эрэллэр. Астыкаайа бу платье тиктибиттэр бу таҥас онно көр бу. Аха. Наһаа үчүгэйдик ыллаатыгыт. Бэт тэбэ. Аа. Манна кыана кэтээр эмиэ туспа үчүгэй атмосфера. Бары долгуйуу, хорохтор хаҥа үрэхтэнии ди Надя курдук. Хорохтор булларыттан урутун куттан урутун кытталлар ди. Уол эмиэ киирэ туралла була. Барам. Киирэ тураат да? Хойдук. Хайда? Төһөлбэх оҕо хунтаарбасы нүмердээх оскуолатта онно сана били үлэһиттэртэн кыттан эрэ кыратыкит. Үлэһиттэртэн үлэһиттэрдиин оҕолордуун холбоон араһа сүүсэкэ буолар. Били класстарынан кытыннылар. Зоттарга кытыннылар, ол таһынан коллектив бүттүүн бары хорга кыттыахтаахпын. Оннотон сопутствующийга экраны туруорууга, тойго-мойго, бойцы невидимого просто. Элбэхтэр бани. Чэ кытаат, молодец. Ити курдук бастакы нүмерде оскуола иитэр үлэҕэ солбуйааччыта Аялович. Олор мен күө кирээ туралар өтө күннен. Эн туох оруолгуну? Мин второй режиссер. Эх, молодец. Кая? Лилия! Аны ханнык образка? Катюша, атакка. Э, наһаа үчүгэйди. Э, аха. Кыргыттар ээ буолунду эбэтэр бары ду? Бары. Аа, бэтти. Аха. Көрүҥ бу, Унтаар баса нүмерде оскуотана барда. Аха, киирэ тураллар. Олус диэн долгуйа тураллар. Отору көбүнэн көрүөхпүт, истиэхпит. Бу уол олох үрдээх артыыс ди. Эльвира уолаады ким диэтэ? Уйбаан. Ол ыннара Уйбаан. Уйбаан оруолун оонньоото. Ээ, көрү биһи оҕобуппу. Тибиэтэ моҕото, дьүөгэ моҕото. Ыллаара турабыт ээ. Аха, уонна тугунааны? Аха, ханнык ырыаны да? Катюша. Аха, чэбэт-тэбэ. Оҕолор эмиэ кыттыын ылаллар бу. Көрөҕүт? Ачуй. Хайа хайда усыны кыйы күнэ? Хайда аһан Кинер. Бытта. Сырдаттан. Парад. Күн ай мероприятие Батта. Оннук. Биирей ол ошу бадөрө мыңаан тура ким эрэ көрөр дибини бэһэ туным оом ыһыдьарай бу Андрей. Маннык үөһэннэн аллараннан уу сөрбөк киһи. Дьэ улуус дьаһалтаттан уонна биһиги тэрилтэбит хааччылар эмиэ бары маннык дьоннору көрөллөр истэллэр. Көрүп. Чахчы даҕаны киһи астынар, киһи чахчы даҕаны долгуйар уонна киэн туттар. Биһиги улуу убайдарбытын, улуу эһэлэрбитин, эбэлэрбитин, хос эһэлэрбитин, эбэлэрбитин үйэтитэр курдук олус улахан таһымнаах үлэлэр ыыппыккытыгар эйиэхэ Бу тэрээһини ыыппыт дьоҥҥо, тэрээһиҥҥэ кыттыбыттарга уонна эйиэхэ тэрээһиҥҥэ кэлэн киэргэппит дьоҥҥо бука барыгытыгар сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран барҕа махтал тыллары этэбит! Эбээлэрбитигэр Улуу Кыайыыны аҕалбыттарыгар, биһиги хааммытыгар Кыайыы генын биэрбиттэригэр, эйэлээх халлааны бэлэхтээбиттэригэр, биһиги ыччаттар Улуу Кыайыыга сүгүрүйэбит! Дьон эргэ түмсэр кэмигэр олус үчүгэйдик үөрэ көтө. Биһи оҕобут айаан, старый Руссаҕа улахан үлэни оҥорон хонор, көрдүүр, чинчийэр этэрээти кытта сылдьыһан отон үйэлээх үлэни, дириҥ суолталаах түгэни олохтоото. Онон туора да биир да баран эргийэптэр дьиэ кэргэттэр устубуттар эһэ. Аны көрдөрөн ааһан эрэ. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр 1941-44 сылларга Старай Урусса куоратын тула улахан кыргыһыылар буолбуттара биллэр. Билигин аҕыһуонтан тахса сыл буолан баран, ол улахан кыргыһыылар буолбут Медведно диэн ааттаах сиргэ кэлэн турабыт. История учуутала Сергей Иванов Сунтаар гимназиятын иһинэн оҕолору патриотическай тыыҥҥа иитэр сыаллаах Сонор көрдүүр-чинчийэр этэрээти салайан үлэлэтэр. Оҕолор маннык үлэҕэ үһүс сылын кытталлар, кинилэр Аҕа дойду Улуу сэриитигэр сураҕа суох сүппүт саллааттары көрдүүр, ирдиир Старай Руссатааҕы Медведь этэрээти кытта бииргэ үлэлээн, 15 саллаат кырамтатын, кинилэр малларын, ону таһынан икки наҕарааданы, Кыһыл Сулус уордьаны буллулар. Бэйэлэрин кэмнэрэ үчүгэйдик харыллыбатах, көмүллүбэтэх дьоннору көрдөөммүт, кинилэри чиэстээхтик, бочуоттаахтык көмүллэллэрин курдук туһугар үлэлиибит. Оттон манна сылдьаммыт биһи бары элбэххэ үөрэнэбит, эпикэл тургутуу ааһабыт, бэйэни тургутабыт. Воронка иһигэр туох буллум? Дьон уҥуоҕун иһин добуочча элбэх бастыыбахтабар иһин үчүгэй результат ханаатын бэйэбин. Воронка барыммыт былаана үс иин дьон буолан манна биһиэхэ быдыраан той быраҕаннар хайыыбыт переборкалыыбыт онно гана буулдьалар иин баабылаччы патрон гильза Араас бунжа игин гильза игин буоламмын ханнык игин калибратын французская отечественная немецкая игин туоҕун быһаарар үөрэнним. Дойдум историятыгар элбэҕи биллим, астынным, онон киэн туттарбын мин. Былырыын күһүҥҥү вахтаҕа Татарстантан сылдьар саллаат Мухамедьянов Хабибрахман кырамтатын Сонор этэрээт кыттыылааҕа Ньургун Колодезников уонна Медведь этэрээттэн Степан Звонков булбуттара. Кыайыы волонтердара долгутуулаах түгэҥҥэ буойун кырамтатын Ижевск куораттан анаан-минээн кэлбит сиэнигэр туттардылар. Кинини буоллаана былырыҥҥы күһүҥҥү вахтаҕа булбуппут. Манна Эретлөө дэриэбинэ аттыгар кэлэн воронкалары арыйан хостуу илдьиппит. Онтон ону бүтэрэн баран свободный поиск диэн бар. Онно Старая Русса кытыытыгар Ньургун Колодезников тыаһынан ылбыта металлоискательный сылдьан. Онтон буоллаана лосканы булан ылбыттар этэ. Личные вещи бар буоллаана, значит, иннэми байыас бар буолан хөптен. Ону хаһаннар дальше туохтарын дьаамаларын кэҥэтэн биэрбиттэрэ. Ити бииримэ маннааҕы Степан диэн уолун иккиэн уонна итинтэн ити медаль булан буттара за отвагу диэн. Көрдүүр чинчийэр этэрээттэр Старай Русса тула үлэлэрин түмүгүнэн уопсайа үс сүүстэн тахса саллаат кырамтатын Симоновскай кылабыыһаҕа бары сиэри тутуһан, чиэстээн көмтүлэр. Олор истэригэр Өлүөхүмэ улууһуттан сылдьар саха саллаата Илья Емельянович Борисов эмиэ баар. Бу тэрээһиҥҥэ Саха сириттэн кини сиэн балта Надежда Макарова сырытта. Кэлэн турарбыт оттон манна улахан чиэс буоллаҕа дии. Тан буола аҕабыт свидетельствотын буллубут, онно сурулла сылдьар аҕатын аата Борисов Иннокентий Емельянович диэн. Онтон уже дьоннортон ыйыталаһан книга памятиҥин баар биһиэхэ. Ол ону көрөммүт кырдьык бу Борисов Илья Емельянович эмиэ кини быраата бииргэ төрөөбүт буолар. Бу ложканы илдьэммит биһиги Кыллаах музейыгар төрөөбүт дойдутун музейыгар онно тиэрдэрбит. Сонордор алта сүүсчэ саха буойуннара суорума суолламмыт Улуу Иилмэн күөлүгэр сүгүрүйдүлэр. Бэл, кини кытылын таастара саллааттар хааннарыттан кытархай өҥнөммүттэр. Бу кыргыһыттан тыыннаах ордубут саха буойуннара 1958 сыллаахха күөл үрдүгэр сэргэ туруорбуттара эргэрэн сууллубутун, 2020 сыллаахха Ксенофон Васильев көҕүлээһининэн мас ууһа Август Михайлов сэргэни иккис тыыннаан Ильмень күөл үрдүгэр өрө аспыттар. Аллаттарбыт туруорбут ити эргэлэрэ ууллан хааллар түбэттэтигэр диэн биһиги кэнники токкуй киирэн турар. Бу искибиэрбит үрүн композицията тоҕус туруйа муус быыһыттан тахсан иһэллэрэ буолуохтаах. Ол онно таарыччы икки билигин барбыта бэлиискэбит, эргэбит кытта туруоҕа. Ол сирбит биһиэнэ ити бастакы дьиэлэр кэннилэриттэн кэлэр аһаҕас сиргэ уже бүгүн анаан биэрдилэр. Биэс сылы быһа дьэ туруорсан-туруорсан ити сирин анаттыбыт. Бу курдук историяҕа суолталаах үлэлэр тиһигин быспакка ыытылла турдуннар. Алена Сергеева, Радомир Сергеев, Саха сирэ күнтэн күн. Гаврил Михайлович Еремеев. Наһаа үчүгэй. Билигин салют Порохом пропал. Это праздник, седьмое на висках. Это радость, со слезами на глазах. Порохом пропал. Это праздник, седьмой на висках. Это радость, со слезами на глазах. День Победы! День Победы! День Победы! Көрсүөххэ диэри. Кыайыы күнүнэн. Уруй! Айхал! Шагали по земли,